Manu le gagana o le taeao. O ave o le la ua punitia foi i puao. E sau malua faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Lisiti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupe i luga o le moso oi pula. Le laga ali ua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sao o le taeao ua mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafoi atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso. Ia, e i ai le taofiga Samoa o lea ua tatou aulia mai le aso 6 o le masina o Iulai, masina lona 7. A o lea ua soliata le la i lenei vaega o le lalolagi o lo o matou faapea ona tautua atu ai ia te oe Samoa i so o se tafa o lenei kelope. Ia, e fai ai au ma sui o le saofaiga a lenei foi tautua ma lenei auaunaga le siufofoga o le taeao fou. Matou te faatalofa atu ai ia te oe le suafa manumalo o lo tatou Matai Sili. Talofa, talofa lava. Ia, e le mafai foi ona aveesea lo matou agaga faafetai maua foi i lenei ituaso. Ia si o tatou feiloai i lona, ioe, lona agalelei faasoa. Uma atu le aso ananafi, sa feiloai ma nisi, ia ma nisi o polokalame o le tatou tautua nei. Ia lea foi ua tatou agai mai, o le aso lua, o le aso lona ono, o le masina lona 7, o le tausaga. A o lea lava o lo o faapea ona suluia i tatou i le malamalama ma le agalelei faasoa o le Atua i lo outou soifua, a o so matou ola, ia ua mafua ai ona tatou tufitaufao ana faamanuiaga ma lana meaalofa sili, ioe, o lou soifua ma so matou ola. Ia, e faatalofa atu la Samoa ia te oe i le suafa manumalo lea. Sau se taimi, ia ona tatou faagasolo lea o le tatou polokalame. Mo le taimi nei, ia, tatou o a tatou, tatou afe muamua i lo tatou Matai, i lo tatou Atua, e tatou te fesili i ai mo ana faamanuiaga e faamanuia mai i tatou ma, ta, ma fai ma taiala a o tapena le tautua o lenei aso. O le mea lea, ia usi maia le faafofoga, ia tatou agai e ave se tatou pese faaleagaga i le Alii, ia ma ou tapena atu ai se tatou tatalo. Tatou fai se tatalo, tatou amata i se tatalo, ia, e fai ma taiala o le tatou polokalame o lenei afiafi. Tama, faafetai i lou alofa ma lou agalelei. Faafetai i lau pule faasoa, ioe, ia, faafetai i le ola o lau meaalofa sili mo i matou uma. I lo matou taoto ifo i le afiafi ma le ala ae i le taeao, faapea lava ona e le tuulafoaiina i matou i taimi uma o lo matou ola. E ui ina feagai i ou tagata ma le fesouaina o le ola i le taimi nei, a o lo o faapea lava ona laualuga le agalelei ma le alofa tunoa o lau afio ia i matou uma. Tatalo i lenei itula o le afiafi, a o le i amatalia le polokalame, ioe, taiala oe. Uiina mai lou Agaga Paia e te faamamanaina so o se mea matou te faia, faagaganaina le auauna e vaivai e valea, aumaia o mafaufauga lelei e mafai ona ou tautua atu ai ia te oe, e ala i le logo puialiia o matou tagata i so o se tafa, ia iu atu mea uma lava ia te oe le Alii lo matou Atua. Maua sou viiga i mea matou te faia, ona o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Ioe. Manatu o lea ua tatou muai ave me matautusa ia ma molimoli ia lapalapa o Malo. Pei o le tautua lava ma le auaunaga a le tatou polokalame, ia e le mafai lava ona laaloa. Ioe. E i ai le talitonuga, e taiala lo tatou Atua i so o se mea tatou te faia. Po o Samoa, Niu Sila, Ausetalia, Aikupito, ioe, faasolo nei po o fea lava o le lalolagi. O le atunuu lava ua soifua ma o latou iloa le mea tau o le ola faakerisiano, ia, e pei e faapena. Tatou te taiala i le tatau i ai, e na te aumaia le malamalama ma aumaia le taiala tatou te savavali ai. Ia pei e faapena, ioe, se tautua ma se auaunaga a le tatou polokalame i aso taitasi. A e silasila mai o lea pei e tau freeze atu le tatou, ia, onosai mai. Pau lava le mea ia o lo o taumafai pea le tatou inisinia ina ia, ioe, faia le vaega lena, ia, ona e le o, ae onosai mai. Pau lava le mea ia e faafofoga mai i sota leo, ia, e fai ma taiala o le tatou polokalame i lenei itula afiafi. Matou te faatalofa atu ai Samoa ia te oe i le suafa manumalo o lo tatou Matai Sili, pei o lea na amata ai le tatou polokalame. Le mafai foi ona faagaloina, ioe, le tapuaiga a le lauao sinasina, tama ma tina matutua o le tatou atunuu ua nofo fale, faia le galuega o le tatalo, talotalo mai ma manatua i tatou i le latou tatalo i le po le fala ma ula le mulila. O le latou talitonuga, a ua leai se feau o toe aoga i ai, o le pau lava lea o le latou, ioe, saili i le Atua e ala i le tatalo e tuliloa ai lo outou soifua, ia ma i matou. O le viiga lena, ioe, i le Atua ona o lo latou soifua faaaogaina, latou te tulituliloa ai oe ma au i a latou talosaga. Le gata foi i lea, e le mafai foi ona faagaloina, ia o le tapuaiga mau a lo tatou atunuu, ioe, e afua mai lava i mauga tetele seia paia mauga iti, ia, a o le faafofogaaga foi a le aufaigaluega totofi a lo tatou a le Atua i so o se fatafaitaulaga, ia e le mafai ona tatou faagaloina o latou tiute, e le gata o le Aso Sa, o le Aso Toonai i nisi o Ekalesia, a o le latou matafaioi faifaipea o le tatalo ma talosia tama fanau a Samoa i so o se nuu, i so o se afioaga, ia, aua lava le taape atu i le lalolagi i tiute ma faiva. Mea lea e le mafai ona faagaloina i latou foi i le faafetai, ia, ma le faamalo i lenei vaega o le tautua ma le auaunaga. Talofa, talofa, talofa lava. Ia, e talitonu Samoa, ia, lea foi la o le a tatou agai i le tatou polokalame masani. Tele ni a tatou mataupu, ioe, e fia talanoaina. E pei ona ou fai atu, ia, e tele lava ina o tatou agai ona o lo o feagai lo tatou atunuu, ioe, ia, ma le gasegase o vaega, mea nei o vaega o faiga upufai o Malo, ia, e le o toe, ioe, na ma le laina le mau faamatalaga lealea mai le ea o luga o le social media, ioe, o le Facebook ma so o se vaega, ioe, ma sau le tekonolosi i lenei vaitau e sekone lava e faasavali ai se mataupu, ioe, maua i ina, maua i la, maua i o, maua i nei, ia ma so o se vaega o le lalolagi. O le mea lea, ia, e lelei lava le palepalealuga o tatou mataupu. Ioe, e le o se talitonuga foi lele e vave ai se toatamai o se isi, ia, ae tatou fai faatasi. Ioe, aua e te vave toatamai, ae uai mai le faafofoga i ou aoga atu ia te oe, ia ae maua foi sau mea aoga i sa matou tuualalo ma se tautua a lau siufofoga o le taeao fou, ina ia mafai, ioe, uma ane le aso ua lele le gogo ma siana i'a, ioe, pei e masani ai ia le vasega o tiakono, ioe, pe a maea sauniga i totonu o malumalu i aso Sa taitasi, ia pei e faapena se lagona. Ioe, Samoa, a o tau amata atu le tautua a lau siufofoga o le taeao fou, aua le vave le toatamai. Ioe, aua le vave le toatamai, ia pe a e faafogafoga mai foi, ia o agai atu le talanoa. Manatua foi, o le olaga lea tatou te ola ai ma le natura o le galuega fuafua, pei ona ou talanoaina i au polokalame i le tele o aso, e leai se atunuu o le lalolagi nei e aufaatasi uma a faapea o le population Amerika e 2 miliona, e leai se taimi tatou te feoti lava e le i faapea ua au uma lava miliona i le 2 miliona lea i le Peresetene lea. O le mea moni lava, e tele le vaeluaina. So a tatou o manino lava la faapena, o lona uiga, e leai se isi o tatou e toatamai pe a e manino, e le o uma tagata i le HRPP, e le o uma tagata i le FAST. Ioe, a o tatou nonofo loa ma le malamalamaaga lena, ioe, ona e faafofoga lea, faalogo, o le a se tatou mea e maua i le tatou faasoa, ae aua ne i e faafogafoga e te taumafai e faataumatatao, ioe, se talanoa atu, ia, pe te taumafai, ioe, e te palauvale mai e pei ona masani ai le toatele o i tatou. Ae pei ona ou fai atu, e i ai le mea e tau o le palauvale faatamalii. Sorry. E i ai le mea o le tau, ioe, mo le... Ae o le ita, e faamatagaina ai tatou. E o le taua ia o le tagata na te pulea lona loto, ioe, pei o upu a le Tusi, nai le na te aea le olo. Ou te iloa e tele lava taimi foi lele a ou faalogologo nei i mea ia mai Samoa, e tupu lota ita, e tupu, ta te faalogo atu lava ua le talafeagai, ae te silafia oe Samoa le atunuu pele, e ta mai lava i le taliga, ioe, pei e i ai si tamai leo tau le lagona na le taliga, pei e faapea mai, sole, ia la e ita ai le mea, se atunuu na o oe. Pei e faapena se lagona e aumai e, aua e te ita, se i fai foi se mea si la vaega latou, se i oo foi i lou taimi, fai. A maua la e tatou le lagona lena, ona manino lea o mea ia tatou te talanoa i ai. Ae le o le faafofoga mai loa ua aafia le mea e te au i ai, ioe, ia ona na te i lava lea ua palauvale mai, ioe, ia ae mataga ina ne i te i ua mataulia silasila foi oe, o lea e lualuagia le tatou, o lo o i ai le au faafofoga, ioe, le aufaigaluega totofi a le Atua. Mataga la le tatou gagana, ia ae faitau mai faapea e le lava le mafutaga a tatou, ia aua e faitau faatasi atu ai lava ma au, tatou uma lava e i ai mea tatou te faaletonu ai. O le tautua foi a lau siufofoga o le taeao fou, ioe, e le mautinoa atu ma le mautinoa, e le maua i inei se atoa. E le faapea foi o mea ou te talanoa sao atu ai ia te oe Samoa, o le mea lea ua absolute, po ua atoa. O le uiga lea o le tatou faasoa, ioe, ou te asamo atu ia te oe, ioe, e te faafogafoga mai, o le a se mea aoga i le tatou talanoaga. O mea taua na tatou te o ma tatou e fafatu ai i le isi aso, tapena ai i le isi aso. Ioe, ua alu atu lava ananafi ia, ua alu atu. O nei ma taeao e tapena ai taeao, o le mea sili lena ona taua. Fai le tatou pese lea, ia ona ou sau lea, se i ou toe agai tasi lava leaga na challenge au e le tagata lea, fai mai le tagata lea ia te au, sole, e ese lava le mea e tau, ioe, o le faavae faale-Tusi Paia, ese le mea e tau o le faavae faaleagaga, faalelalolagi. Ioe, faavae faaleagaga ma le faavae faaletino, faavae faale-Tusi Paia, ia ma le faavae faaupufai. Se i tatou toe ola i ai, ou te amata atu ai i le tatou i le vaega lena, se i toe faamanino la matou foi pitolaau. Ioe, e ala ai ona taumafai ina ia malamalama le upu lea o le faavae i le faafofoga. Si tamai taimi lava ou te toe pai i ai, leaga ua fai si umi o ou talanoa atu ai i le mea lea o le faavae ma le constitution, ia toe faamalamalama atili la matou lea pitolaau, le vaega a le matou, ae le faapea ua ou fai atu o le mea sao, o le mea atoatoa, ioe, ua absolute, ua complete. Ae le mea la lena e taua ai le tatou faasoa faatasi, ioe, e maua ai e i tatou le mea sili ona lelei mo tatou uma. Usi mai lau faafofoga, ia, se i ta se tatou pese lea, ia, e fai mai ai ni ou mafaufauga, saasaa mai ai, ia ona alu atu lea, aua a alu atu loa le tatou polokalame, e tau le toe moomia la se pese. Ae usi mai lau faafofoga. Ioe, manaia nai aufaipese ia, nai pese Samoa ia o fai si mea pei ua lea ua lagi faaaaufaipese. Ou te faatalofa atu ia i latou o lea ua mafai ona feiloai mai, faatalofa atu ia Salofi Agalii, talofa, ioe, faatalofa atu ia Ronald Taloalii Tui, faatalofa atu foi ia Matamua Anae Enoka Fraser, mafuta mai ina i Sydney, Ausetalia. Tusi Mefi, faafetai le feiloai mai. Fia Tauvao, mafuta mai Utah. Sammy Fakalogo, feiloai mai Aukilani, Niu Sila. Ioe, Faatali M Fata. Ioe, fea o loo mafuta mai taua Ronald. Ia, malo faafetai. Emil Hoots, faafetai uso, ia alofa atu i si ou uso ia Siaki, ia pe a toe feiloai, ia faatalofa atu foi, ioe, i si ou tuafafine Eleni, ioe, Fesili. Pei manaia si tala lea na ou faalogologo ai ia Soli Eleni, ioe, ae lelei ia le mafuta mai se taimi, ia tatou talanoa ai faamolemole. Ia, mafuta mai foi le susuga i le Alii Aoao i si au uo Kuresa Lemusu, talofa uso, faafetai le feiloai mai. Vineta Manua, Lealofi Laulu, ioe, Filaupule Misi ia oe, Misi ia oe, ia faafetai tele, ioe, Lealofi Laulu, feiloai mai, ia se i fai ma faailoa mai le mea, ia faapena foi Pepe le Sifi. Ia malo faafetai, faafetai le feiloai mai. O le paleo, ia, ina ola faamoe, Ioe, alo si o Tovio, lafo pulou tauanuu, faafetai lau susuga i le feagaiga le feiloai mai. Rose Jack, o lo o mafuta mai i fea taua Rose na e mafuta mai ia lelei. JFB Palitele, talofa atu le faamalo atu le onosai, faamalosi i lau, ia faafetai tele, o lo o mafuta mai i Weymouth Beach, South Auckland, New Zealand. Ia, faafetai tele JFB, faafetai le feiloai mai. Sina Leo, ia, o lena foi o lo o mafuta mai Wellington, Island Bay, Wellington, New Zealand. Ia, mafuta mai foi le tamaitai, ioe, le susuga i le faletua, ia Nuuausala Uilelea Gafa, ia, o lo o mafuta mai nei i California, i LA, faafetai tele, ia, le mafuta mai. Le Alofi Laulu, malo, malo le Joe Brown, ioe, Alafua Ferretti, o lea faapea mai Alafua, 42,000 FAST supporters, 10,000 HRPP supporters. Anyway, ia, o fea la o i ai the rest of the population Alafua, le 200,000. Ia, malo faafetai, ia mafuta mai foi i le tuafafine ia Cherie Fatilua, Cherie o Amaile Toeaina, ia alofa atu ia Mataafa, faafetai le feiloai mai. Mu Samu, ioe, 26, 20 le le a foi, ia le HRPP 20, FAST 26, tumau pea fuainumera a le FAST, ia o lea pei o lea lava e tuuitiitia ia fuainumera a le HRPP. Tapusoa Lilomaiava, malo faafetai. Ia, ia, faapena foi, o lea fai mai Ronald, ia pei o lea eseese tatou fuainumera i lea fai mai le alii o Ronald, ioe, Taloalii, o lea ua me'i ifo i le 18, se se i aumai ni a tatou tala mo'i, ne i tele a tatou tala sese ae laiti a tatou tala mo'i faamolemole, ioe, fesoasoani mai, ia ta te tau matamuli foi i no i te ua ou avatua i luga i nei information sese, ia, ioe, e tau sese uma ai tatou, ioe, pe a outou aumaia ni tala le moni faapena ma le faaaloalo. Taulagi o Petaia a Filivao, ia, o lo o faapena ona feiloai mai fea taua Taulagi, ioe, Fesilitia, Felisitia Leilua Piliae, malo, malo faafetai Malapoutoa, ioe, mafuta mai nei Northern California, masalo o San Francisco pe sao mala. Ia, malo faafetai Maria Fatima le vale malo tuafafine, faafetai le feiloai mai Tinousi Ieremia. Ia, malo o Maria lea pei uma e feiloai mai i Alaska. Vaa Nakau, ioe, faafetai tele, ioe, Denise Muaasau, Leota Tonga, ioe, malo lau Tuilaepa ma Tamafi, ia faafetai tele, ia Leota, ia le feiloai mai Pepine Navy, Tapusoa Lilomaiava mafuta mai Manurewa, Niu Sila. O Hana Lave Matautia, malo, faafetai tuafafine le feiloai mai. Ioe, le Alofi Laulu, Moira Wright si tagata, malo faafetai Poasa Naoia. Tiel Sualka, talofa ia o paaga masani ia a le tatou polokalame, Isabella Mulipola Tua Brown, ioe, Amelia Faleolo, Selema Delgado, ioe, ia, mai Las Vegas, ioe, a taumapeva lota laulau i faigata outou suafa, ia, ae onosai mai, ioe, Joe Teloma, Moira Wright, si tagata o Hana, ia, faafetai. Ia, Aso Manu, ia, Amy Leafa, Trevenas, ia, ma Filaupule Misioae, Misiaoe, Oceanside, California. E fetaui lelei ma le uma o le tatou pese. Ah, ese le tou fai mea fetaui sole. Ia, na fesiligia le tatou polokalame e le tagata. Ioe, ina ua ou taumafai e avatu le matou pitolaau ia faamanino ai le upu lea o le faavae. O le manatu o le matou polokalame, o tasi lea mea o lea e nunu ai le toau o ufi i ona o upu o le tatou gagana, ia, a ua fai ma mea masani i lafoga o mea tatou te tautatala ai, ma pei e le se mea la e faapea o fea le sao fea le sese, a ua fai ma masani a tatou. Ae pei o le uiga la o le tatou polokalame, na ona faamanino lava, faamalamalama la matou pitolaau, fesoasoani mai ma tatou, ioe, ia, ona tatou iloa ai loa laia lea, e tele lava se vaega o le lalolagi ma le atu Samoa e tatau e le i oo i ai ma e le i kava e le mafaufau laitiiti o le tagata. Ioe, e le i taitai ona oo i ai le mafaufau o tatou i le tele lea o le foafoaga a le Atua na aumai ai le tafatolu, ioe, o le mea e te soifua ma ou ola ai. O le a le tafatolu? O le sami, laueleele, o le tuavao, o le sami ma le vateatea. O le siosiomaga lena na aumai e le Atua, Samoa, o Ausetalia, e tofu le nuu tai pei lava o le mea foi lele le olo i Papelu, a, a tatou saili lelei i ai, ioe, tele ia o le tala i lena foi tala. Fai mai lea e toatele tatou fai mai o i ina na amata ai ona salalau le, ae tatau ona, ioe, i le mea lea e talanoa atu ai le tatou polokalame, le taua o le siosiomaga, taua o le siosiomaga, o i ina na maua ai lau gagana. O i foi le siosiomaga o tatou Samoa, pei lava ona ou fai atu soo ma ou pesepese soo atu ai, o le gagana lava ia, e le se mea na tuli mai e le Atua ma se agelu ma faapea mai, sole, sau e alu i lalo i le Ao o le Malo o Samoa ma le Palemia, ave i ai le pusa gagana lea, latou te leai se mea faapena. Ae na ia aumaia le siosiomaga Samoa, Toelau, Niu Sila, tofu le atunuu ma lona siosiomaga e fausia ai mea nei o gagana. O le gagana la, e talitonu le tatou auaunaga na fausia. Fausia mai fea? O le atamai faale-Atua na aooga ai outou tuaa ma ni ou matua, right from the beginning. Ioe. Ia, auala la na ou toe oo tasi lava i le upu lea o le faavae. Ia, na ou toe faamanino loa leaga e i ai foi nisi o faafogafoga mai i le taimi lenei e le i... O le fausia la o le gagana, o le upu lea faavae, e fausia mai le vaega o lou tino. Ioe, e le o le lima, e le o le ulu, e le o le manava, e le o le tua, e le, po o fea lava. O le vae, o le vaega o lou tino na fausia ai le upu lea o le gagana. O fea na fausia ai? O le sami, le tafatolu lea na ou talanoa atu ai, o le sami po o le vateatea? Leai, fausia i i fogaeleele, i le tuavao ma le eleele. Ioe, i totonu o le tatou lotoifale faaleaiga, leaga e le mafai ona e tu i le sami, e te le savali foi i se vateatea. O le laueleele la, o i ina na maua, maua ai faapefea? Maua faapefea? Maua i vaega o outou tino, ioe, ma ou itutino. O le a le itutino o tatou? O le vae. O le mea manino Samoa, na muamua, ioe, faia le tagata, ae mulimuli faaigoa. E faapea foi la pei o le mea tonu lea ou te talanoa atu ai. Na muamua fausia le upu, ae mulimuli tatou faauigaina. Ioe, E i ai la le mea e tau o le tasi le upu, ae miliona ona uiga. A o le mea lea e fia tuliloa e le tatou polokalame, ioe, o le, o le amataga o le mea e, na fausia ai le upu. Ia, fai mai le tala a le Kenese, uma sole na ou faia le i'a ma manu, ae sau alii oe Atamu e te faaigoa mea ia. E le faapea e fai e au mea na toe faaigoa lea, ae sau oe Atamu faaigoa mea ia. O le a le mea e faamatala mai ia i tatou? Lea tonu lava la e pei e agai atu ai faapena le tatou polokalame, ioe, o le, o le faavae na faaigoa, na faaaogaina ma maua mai i itutino o tatou, o tatou vae. Ioe, o le faamoemoe la o le vae, e tu i luga o le mea papa, o le mea mausali, o le faavae, maua ai i ina le upu faavae. O le upu la e le, e le mafai ona tatou faapea na o se upu faaleagaga. O le upu faaletino, leaga o le tino na mafua atu ai na fausia le upu. E le i, e le i fausia atu i se tatou, i le ulu, po o lima, po o le manava, po o le patua, o, o tatou vae. E alu atu ai i ina le upu faavae. O le faamoemoe, o fea e tu ai ou vae? Fai mai le Tusi Paia, e tatau ona tu tatou ma fausia lana Ekalesia i luga o le a? O le papa. Faapea le Tusi Paia, o tatou, o le tagata poto, e fau lona fale i luga o le papa. O le a le mea na e talanoa? Talanoa i le faavae. Ae fai mai le tala a le Kenese, i le amataga, a, e te vaai la i le upu lena e i ai, o le amataga. E le o fai mai o le faavae, a o le tasi la lena o le uiga o le upu lea tatou te talanoa ai, o le faavae, o le a? O le amataga o mea uma. O le faamatalaga lena faa-Samoa, o le gagana a Samoa, e faamatala ai le igoa o le upu lea, Kenese. E le se upu Samoa le Kenese. O le a le Kenese? The beginning of everything. Ah, i le gagana Peretania, le tatou gagana, o le amataga o mea uma. O le upu Eperu e nonō mai e tatou ma oo mai le faapapalagi o le Genesis. O le Kenese, lea ua nonō ai e tatou le upu Kenese e faamatala ai le upu Eperu ua fai ma upu Eleni ma fai ma upu Peretania. Te vaai i le taua o mea nei. Lea la ou te fai atu le upu lea o le faavae. E le i nonōina e tatou o le upu na fausia e outou tuaa ma ni ou matua. Tatou te le i nonōina le upu, tatou te le i nonōina mai le upu foundation. But guess what? We were found in God. Found, foundation. Ah. O i nā la tātou te tilotilo i ai, o se mea sili, it's more like a doctrine i le tātou vaai i ai i le upu lea faavae. O le faavae na fausia e outou tuaa ma ni o tatou matua i le upu lea ua ou fai atu ai, o, o le itutino o tatou. O le faamoemoe lava ia o, le, o, o vae, e tu i luga o le mea papa, o le mea mausali, o le mea ioe, e le o se, e, tatou te le tutū i luga o se ea po o se sami. O le faamoemoe na maua ai le upu lea, ia tu le tagata soifua i le mea mautinoa. I le mea e taua, lea e faapea ai, o lo tatou faavae papa lea. O lo tatou faavae maumaututu lea. O lo tatou faavae maumausali lea. E afua mai lea, e afua le mea tatou te tutū ai. Lea ua ou toe paitasi ia leaga lea na challenge au e le tagata i le mea lea. Pe faaleagaga la, pe faaletino, pe faaletusi paia, pe faaletino. Ia, lea tatou te talanoa ai, le mea e sau ai le upu. E mulimuli la ona tatou faauigaina, ma ave le upu lea e fai ni ona uiga se tele ina ia mafai ona suitable i le olaga lea e te soifua ma ou ola ai. A lea ua fai atu i le amataga. O lona uiga e a? Fai mai le tala a le Kenese i le amataga e le i ai ni a. Ae la sa i ai le, le soona nunumi. The chaos was there. A o le a le mea lea na tupu ai i ina? I ina na amata ai le faavae o le lalolagi o le amataga. Le isi la lena uiga e mafai ona tatou faauiga ai le upu lea, faavae. Tatou o la i le, le se i agai tonu, ia na i ai tele o mataupu ia na ou matamata ai ma ou faitauina ai le tele o tusitusiga. Lea la se i oo, se i tau faamanino te isi le mea lea. Silasila foi la oe Samoa. It sounds funny. Ioe, ae ou te manao ia te oe e te tilotilo lelei i ai i le upu lea o le a ou talanoa atu ai. Fai mai le upu, lea e vevesi ai nei le tatou atunuu, o le soli faavae. Fai mai le upu, ioe, ua soli faavae le vaega lea. Ua o fosi le latou, ioe, lalo o le faleie. Ioe. Ua soli faavae. O le fesili, o le a le mea lea ua soli? Fai mai le upu, ua soli le faavae. Faavae o ai? Faavae o le a? Ah. Fai mai la le upu lea, mea lena na ou amata i le mea na create ai le upu. E le i create ina mai i se soifuaga po o se ola faaleagaga, po o se faatusi paia. Ae na aumai i luga o le mea lea na ou amata atu ai i le tafatolu lea o le creation po o le tafatolu o le siosiomaga e ola ai le tagata Samoa. E i ai foi le siosiomaga o le Toga, e i ai foi le siosiomaga o le Fiti. A o le siosiomaga la o Samoa, o le upu lea na aumai, na aumai i vaega o le tino o le tagata, o le upu lea faavae. A o lea la ua fai mai le faaupuga, ua soli faavae, ioe, ia le HRPP. Ua soli faavae le FAST. La avatu le vaega a le tatou polokalame, e leaga o mataupu nei, o mataupu nei e tala, e faaaoga e loia, ae faafogafoga i le taimi lenei, lea ua amata ona pei e nutinuti lilii upu ina ia manino e oo lava i loia, o faamasino, e taua mea ia. Ioe. Leaga a oo ina faamatala upu, e mafai la ona sese le tatou, le tatou faauigaina. Fai mai la le upu lea, ua soli faavae le vaega lea ua faapea ma faapea ma faapea. Ae fai mai le mea na fai e le upu, o vae lava ia, ia tu i se mea mausali, ia tu i se mea papa. Tatou te soli mea papa, o le mea malo, o le mea e mautū ma mausali e savali ai le tagata. Tatou te solisoli mulivae i luga o le a? Fai mai la le upu lea na tatou talanoa ai. O le faavae lava ia, tatou te solia. E faigata na si vaega lea. Tatou o i le upu na fatu ma le mea na fai, o le faamoemoe ai o le faavae na fai ai, tatou te tutū ai luga o le mea lea. O le a le faavae lea? Ia na tatou omai lea, toe oo foi lea i le mea lea na avatu ai le talalelei i Samoa. Oo atu i le 1830, fai mai toeaiina, lena le faavae lena o outou, tou te tutū ai luga o le faavae lena. Tou te savavali ai luga o le faavae lena. E a? Fai mai le upu, ona ou toe, malie Samoa, ona o lea ua ou toe oo lava i le mea lea. Ioe. Tatou oo lava i le mea o le ao ma le sailiga o le ao ma le mea na oo mai ai le ao, seia oo lava ina oo mai fai mai, faatali le lagi i se ao o lou Malo, ae aumai le ao, mea lea. O le a le mea? Lea ua faavae i ai tatou. O le a la le faamoemoe o le ao lea? E savavali ai tatou i le ao. Faigata ia na manino, faigata ia na malamalama. Ioe. A o i tonu lea, o le faamoemoe o le ao o le Malo lea e i ai i le taimi nei, e i luga i i e leai se isi e mafai ona savali ai. A o le faamoemoe o le ao na fai mai ai toeaiina ma tama o le atunuu, le mea lena le, le tala lena le ua taunuu i le 1830, faavae la i ai le tou atunuu, o e fai ma outou faavae, solisoli le faavae lena. Tu ai i luga o le faavae lena. Ah. Tatou te tu loa i se isi mea, mea la lena o lea e oti ai le tatou taimi nei. Aisea? Ua tatou le tutū i luga o le faavae. Se pe tau sao ea? Leaga o ngai dots ia, I'm trying to put together ia dots ia ina ia mafai ona maua ai ma tulai mai le puzzle lea tatou te talanoa i ai. O mea ia, a e tilotilo Samoa, o mafaufauga ia e lea e taaalo ai mea nei o loia. Ioe. Ae, ioe, I don't have to become a lawyer e manino i mea ia. E te iloa oe Samoa, e i ai le mea e tau o le gift, o le meaalofa a le Atua ia te oe ma au. Tatou te talanoaina ai mea nei. Fai mai la le tala a le toeaina, le faavae lena le Samoa, e te faavae i le talalelei. Mulimuli lava, faatoa lote mea ia o vaega faaupufai. Ioe, o upu na fai. Faasilasila totoa Samoa, faatoa taunuu lava mea na o upu fai ina ua agai atu atunuu o palalagi ma avatu lana democracy e ola ai Samoa. Ioe. Alu atu le upu o le palagi o le democracy ae anofo le Samoa ma tuu i ai totonu lana aganuu nini faatasi ai ma le temokalasi a le palagi e ese ai le temokalasi a le Samoa ia. E taua Samoa nai vaega ia e talanoa atu ai le tatou mataupu i le taimi nei, ona e fesili la i le faavae lea ou te lea la e fai mai le tala, ua e soli faavae, ua soli e le vaega lea le faavae. Te iloa le vaega o le tatou polokalame, e le make sense. Leaga o le faavae lava ia e faamoemoe tu ai i luga le tagata. Unless e faaopoopo i ai e tatou le veape i luma o le upu lea e faamatala ai le nauna lea. O le a le nauna? Faavae. It's a foundation. O le a la le veape e tatou te tuua ai? O le fono. Tele le mau upu. O le fono faavae o Samoa. O le taitaitama faavae o Samoa. O upu faavae o Samoa. O veape na e tuu i luma mai o le upu lea, faatoa make sense ai. Ae tatou te fai mai loa e soli faavae, leai. Leaga o le upu lava ia faavae, o le faamoemoe e tu ai luga o tatou vae. O le a le faamoemoe o vae? Ia maua se mea papa, maua se mea mausali. Ioe, e le mafai ona tatou tutū i luga o le oneone. Fai mai lava le tusi, o le tagata e poto, e fau lona fale i luga, talanoa i le mea e tau o le foundation. A tatou oo foi la i le tino o le foundation o le fale, e le faia le foundation na tu ai le oo faapea, sole, e sa ne i oo se isi e savali i luga o le foundation lea. O le mea e soli e tatou. Aisea? Leaga o le faamoemoe lea na fai ai le foundation, ia mausali lau savali Samoa. Ea, pe le a sau faafofoga, e tau sao ea pe atili ai na numi le mea. Lena, mea ua amata i le mea na fatu ai le upu ma le mea na, ioe, na fausia ai le upu. O le faa ma le vae, o le faata, o le vae, ioe, o le vae o le itutino o tatou, o le upu na fau e le tagata Samoa, ia manino ma mautinoa, aua ne i tu lou vae i luga o se mea sese, a ia tu i fea? Tu i le mea mautinoa o le a? O le faavae. O le a lou faavae Samoa? Le talalelei a le Atua. Mea mautinoa na. Lea na i ai au note i lalo ina ua aumai e le tamaitai loia, ioe, le tamaitai ou te oo i ai se taimi, o le tamaitai o Visekota. Na ia taua ai upu ia e tolu, aganuu, tulafono, kerisiano. E ese mai la le tafatolu foi lea e faamoemoe ai tatou ia Samoa, e na te vaaia Samoa, ioe, i ona Vaega Faaupufai ma lona tuputupuae Samoa i so o se vaega, o le Pule Faatonu, o le Palemene, ia ma le Faamasinoga lea soona tafai i le taimi lenei. O le tafatolu lena. A saili foi, o a galuega, o a tiute a le toatolu lea? Palemene, fausia le Tulafono. Tulafono, o le Faamasinoga faauigaina le Tulafono. A o i la le Pulega Faatonu, o le a lana matafaioi? Enforce. Ioe, e tuleia le Tulafono. Leai la le lua lea, toe tasi lea totoe, toe o le Faamasinoga. Lea la ua omai fai mai le isi vaega, ua soli faavae. O le a le faavae lea e soli? Ah, ia na tatou o foi lea i le Palasi Constitution, ioe, talanoa ai lava, talanoa ai lava i le, ae le se faavae. Ioe. Pei ona fai atu ua masani ai le fofoga, ae le se faavae le mea lea. Seia vagana ua tuu i ai le veape na te faamatala le faavae lea. Ioe. A o Samoa lava ia, o lona faavae papa, o lona faavae mautu, o lona faamoemoe lena o le vae, ou vae e te tu ai. Ioe. E te alu e saili faatau se vae fou e comfortable i lau faalogo. Ioe. Na vae lea, e ui lava na e savali i luga o ou seevae, ae te le faamoemoe faatau ou seevae e te alu e te savali ai i le sami, pe te alu e te lele ai i le ea. Ioe, e te savali ai i luga o mea mautinoa e te le tofu ai i se mea. E te le tofu ai. O le faamoemoe lava ia o vae, ia mautinoa le mea e tumau ai. Ioe. O le uiga atoa lena o le mea na fausia ai o le tatou atunuu, le mea tau o le faavae. Ioe. O le faavae mautu, o le faavae papa, faavae mausali, e le suia e se isi. Ia na foi, a e silasila, a e alu foi la e fai lou fale, ia o lena, e talanoa i le faavae. E uma ona fai le faavae, e leai se isi tagata ola i le lalolagi e fau le faavae, na taamilomilo ane lea i autafa. Ioe, e musu e soli le faavae. O le faamoemoe o le faavae, tatou te savavali ai i luga ina ia continue le fauga o le fale. A o le mea amata lava lea, o lona faavae. E amata atu i lalo, a o fea le mea e i ai le faavae? Mea pito lalo. A silasila nei i mea nei o... A ou faigaluega i totonu o le kamupani suauu, leva ona ou i ai i totonu. Mo mea o towers, towers ia e faaaoga i totonu lea e tai fia e nimo lau vaai i luga. A e silasila la i lalo i le fausaga o towers ia maualuluga ma faletetele o lenei atunuu, o lalo i lona foundation, e i ai mo mea pei ni rolls, pei ni polo. Ioe, o le faamoemoe o polo na, e move ai le fale, e move ai le foundation lea, o mea ia o towers ou te talanoa atu ai, e move, e le mafai la ona afaina i mea o mafuie ma mea faapena. Ia ua ou faigaluega la i luga o towers ia, e te, e i ai te tau fefe i le isi taimi, e te oo loa i luga i le tumutumu, e te faalogo atu e move, e move le tower. Ioe. Ae o tagata ua masani ai, e malamalama i le foundation, o mea la i lalo o le faavae, o roll, o mo rollers, o pei ni polo, e fegaoiai le mea na, ina ia aua ne i afaina le tele o le fale lea i mea o mafuie ma mea faapena. Foundation o le faavae. Lea foi la tatou te talanoa ai, e le mafai e tatou ona fau o tatou fale na faapea, ei, aua ne i oso se isi i luga o le faavae, sa ne i soli le faavae. O le faamoemoe lava ia o le faavae, e soli. Ioe. Seia vagana ua o tatou faapea, o le fono faavae. E afua ai le upu a Samoa, lona fono, lana fono faavae. Faamatala le fono, le upu faavae. Veape, faamatalaina le nauna. Ioe. O nai mea laiti faapea Samoa, leaga o lea ua fai mai le tagata, sole, se ese lava le faavae faale-Tusi Paia, ese le faavae faaletino. Ia, lea la ua tatou talanoa i le taimi lenei, ina ia tuuitiitia ai le mea fai mai, ioe, tuuitiitia le mea fai mai o le alu alu lava, ioe, lea fai mai le faavae, o lea fai mai le faavae. O le a le faavae? Ia ona fai mai lea, o le Constitution. Ia ona ou toe fai atu foi lea lea faapea, Samoa, o le Constitution e amend, faavae, we cannot. Tatou te le suia le faavae. A o le Constitution e fai, ioe, ma amend according to the time, from time to time. Tatou te suia ai ma amend ai le mea tau o le Constitution. Faavae ai ia? No, we cannot. E taoto ia faapena le faavae. Mea na na ala ai ona mai toeaiina fai mai, faavae i le Atua Samoa, tuu i tua le faavaa. E le o totonu e tuu ai, o tua i le faavaa. Aisea? E faamatala e le faavae lea le mea e tatau ona savavali ai mea ia i totonu i i. O mea ia i totonu o le tusi lea, e faalagolago i luga o le faavae lea. O le a le faavae? Faavae i le Atua Samoa. O a mea ia i totonu i i? O iugafono, o agendas, ioe, o Tulafono, Constitution. What about Constitution? We can amend it. We can amend them. E mafai ona tatou suia. A o le mea lea i tua i, e le mafai. E sa. Ioe. So e faamatala la le mea lea i fafo o le faavaa, mea uma ia i totonu. E ava la mea ia i totonu i i, i le faavaa, i le mea lea i fafo i, e oo i le Ao o le Malo, o le Palemia, lea i totonu uma, i totonu o le tusi lea o latou talaaga. O latou tiute ma o latou faiva, lea i lalo o le tusi o le faavaa lea. Na fai mai lea o toeaiina Samoa lea na faia le mea lea, tuu laia i fafo o le tusi le faavaa lea foi, le faavae lena, mulimuli uma ai lava mea ia i totonu i i, Ao o le Malo, Palemia, Faipule, Minisita, o ana iugafono, e i lalo uma o le mea lea. Aua nei le mea lea e tupu i le taimi nei. Na tele atu laia lea o faamatalaga tagata, a lea ua oso fai mai, le matou vaega lea ua matou omai tuu i totonu le faavae, lea ua tuu i totonu. E tuu i totonu aisea? So o se mea e tuu i totonu can be amended. Ioe. So o se mea tatou te tuua i totonu o le faavae lea, e mafai ona amend. A o le faamoemoe lea, lea na tuu i fafo le mea lea. E sa e se isi na amend. Sa. E le mafai ona sa. Pe faaletino la, pe faale Tusi Paia, pe faaleagaga. The same thing. O mea uma i totonu o a foi, o le taitaitama, mea uma i totonu o le Constitution, e i lalo o le mea lea e tau o le faavae. O le Ao o le Malo, e i lalo o le faavae. Ioe. Ae vaai lea ua omai tatou fai mai e soli faavae. O le faavae lava ia tatou te solisolia le faavae. Vaai ese le manino. Na ala ona fai le faavae, e malu ai tatou i luga o le faavae. Tatou te tutū ai i luga o le faavae. Aisea? E tausi oe ma au e le faavae lea. Ioe. O tatou e tausia tatou e le faavae lea. So tatou te tutū ai i luga o le faavae, tatou te, e mau ai ma fai ma mea papa tatou te tutū ai. E malosi le faavae lea mo malolosi ai tatou. Ioe. Ae le o le omai o tatou fai mai ua soli faavae, soli faavae, soli faavae. O le a le faavae? Se faauta i ai. Seia vagana ua faaopoopo le veape e faamatala ai le faavae lea. O le a la le veape? Fai mai le fono faavae a Samoa. Fai mai upu faavae a Samoa. Manino. Ioe. Afai o tau tusi sau pepa e te fiafia, tatou ia e fiafia e saili faailoga, ioe, tasi lea mataupu taua. Tasi ia mea taua Samoa. Faigata ona e malamalama i lou faamatalaina, e mafai foi ona e ita, e mafai foi ona e toatamai. Seia vagana Samoa, ioe, ua e matuu atoa mai lou finagalo ma lou mafaufau, tatou faasoa faatasi. Ioe. O le faamoemoe na fai ai le mea o le faavae, e tu ai luga le tagata, e tu ai ou vae, e mau ai lau tu. E le mafai ona fau le faavae mea e tu ai tatou vae, ae tatou o tatou tutū i isi mea, tatou tutū i isi mea. Ioe, i tu ae se isi i se mea sese, Ia, na leaga laia. A o le mea lea na fai ai le upu e le tagata Samoa, e tu o tatou vae i le mea mausali. O le mea papa fai mai ai le Tusi Paia, ae fai mai le tagata Samoa ma le olaga, tatou te tu, ioe, in a firm spot. E firm, tatau ona firm le mea e tutū ai tatou. O le faamoemoe lena. Ioe, o tatou vae. A lea e aumai nei fai mai ua soli faavae. Soli, o le fesili, o le a le faavae lea e soli? Pe le o le faavae ea o lona faamoemoe e soli? Ia, lena. O le faamoemoe o le faavae tatou te tutū ai i luga. Aisea? Leaga o le alofa, o le, o le, o le, o le faavae, faamoemoe o le faavae, e na te puipui Samoa. E na te, e tutū ai i luga le atunuu o Samoa, ma iloa ai le taua o le alofagia e tatou o le mea e taua o le faavae. E le valea la outou tuaa ma ni ou matua ina ua taunuu atu le mea lea na faatali i ai le Malietoa i le 1830, faatoa taunuu atu ae fai mai toeaiina o Samoa, o ane laia e fai le mea lena ma outou faavae. O le a le mea e fai ma outou faavae? Se mea e i ai se tino? A o se mea tou te vaai atu o tu mai ma ni maso tatou te, ioe, e leai sole. E aumai na o tusi Kenese, Esoto, Levitiko, Numera, Deuteronome, Iosua, Faamasino, seia tau lava i tua. Ah. O le faavae lena. Lea la na fesili mai le tagata lea ia te au. E ese lava le faavae faale-Tusi Paia, ese le faavae faaupufai. A lea ua ou faamatala atu Samoa. E leai. Toe tilotilo, tositosi ninii upu, nutinuti lilii upu, ioe, e fesoasoani tele i lou soifua ma sou ola taumafai. Ioe. O le a le upu? Na, o le faavae. A lea na ou amata i le mea na fatu ai e le toeaina Samoa le upu. How did they fabricate the word? Faafefea? Na, na aumai le siosiomaga ma le meaalofa o le galuega foafoa a le Atua na fai ai tatou. Na fatu ai si upu. Tatou te le i nonoina le upu. Tatou te le i nono mai le upu Peretania. Na fatu e le toeaina ma tagata Samoa. Upu faavae. Na afua mai itutino o tatou tagata o o tatou vae. O le faamoemoe o tatou vae, ia mausali le mea e tu ai luga. O le ala, o le mea tatou te solisoli mulivae ai. O le mea e tutū ai o tatou vae. Ioe. Ioe. A oo foi la ina o tatou solia le Tulafono. Ioe. Lea na ou faamanino ai, ae vaai le upu lea Tulafono. O le upu tatou te le i nonoina le upu, o le upu na fatu, o le upu na fai. O le a? E sau le mea lea, o le upu lea, o le tula. O le galuega a le tula, e na te fonoa, e na te fono le manu. Ioe. Le fono a nuu ma afioaga na afua mai Samoa, o le galuega na le tula, o le tula e sau ai le tulafale. Ioe, e tuufono le nuu ma se afioaga ina ia fonoa le mea lea ma le mea lea. Sau ai i ina le upu a tatou o le Tulafono. Ioe, ae o lea tatou te savavali solo lava i luga o upu ae tatou te le iloa pe faafefea ona fai le upu. Upu na fatu mai totonu o le lotoifale, laueleele, ioe, ma fanua o lo tatou atunuu. O le a le mea tau o le tula? O le a? O le tulafale. E sau ai i ina le upu tulafale. O latou tiute ia. A i ai ni mea e tulai mai i nuu ma afioaga, fono le nuu, tuufono le nuu. Ioe. E a? Se i omai se i a? Fonoa le nuu. O le a le mea e fonoa ai le nuu? Se i tau fai ni tulafono. E a Samoa? A o lea na o le talanoa ia, te ua tau sii mai upu faigata. A o upu faigofie e pasi le tautala, e pasi le talanoa, talanoa i le taimi lenei e vevesi ai le Malo. Ioe. A oo la ina o tatou talanoa i le lea ou te fai atu, e i ai le upu e faamatalaina le upu lea o le faavae, e make sense ai i le tatou. Ae le mafai ona tatou faapea, ua soli faavae le HRPP, ua soli faavae le Faatuatua i le Atua Samoa. O le a le faavae lea e soli? Ah. O le a le faavae lea e soli? Se i aumaiga se pe a faapea. Se ia vagana le upu na te faamatalaina le upu lea o le faavae. O le a le upu? E i ai le upu a Samoa o ona fono faavae. Ioe. E le mafai ona tatou o le malamalama i mea ia. E pei ona ou fai atu, o le sao lea o le matou, o le tautua a le siufofoga o le taeao fou i lo tatou atunuu. A o vevesi ai faapea, ae toe faafogafoga atu, fai mai le upu, fai mai le faavae, fai mai le faavae, fai mai, o le a le faavae? Na tau mai loa laia lea, o le maga a, maga e, puipui a, puipui oe. A o lea e talanoa mai le Constitution, e le o sona faa-Samoa se faavae. O le faa-Samoa o le Constitution, o iugafono faatulafonoina fai ma taitaitama o so o se atunuu. A o lea la e fai atu le tatou polokalame, unless tatou te faaopoopoa i ai se mea pe faamatalaina le upu faavae. E i ai la le mea lea, Tulafono Faavae, upu faavae, ioe, fono faavae, faatoa tau sao ai i ina. A o le tatou nonofo fai mai, fai mai le faavae, ua soli faavae le mea. Na, tatou ola i upu ia na ou talanoa atu ai, ona o tatou iloa ai laia Samoa, le sao lena o le siufofoga o le taeao fou. Na ou faalogologo i le faatalanoaga, o lea ua ou fiu e toe sue atu nei, lea e fai atu le IT ua matua fiu e toe sue. Le faatalanoaga a le Taitai o le tatou Malo faamuli, Susuga i le Tuilaepa. Ai se isi o tatou i luga i i na faafogafoga ma matamata i le aso Fa i le taeao. Ua galo leaga e eseese aso, o le aso Sa ea a matou po o le aso Gafua lena. Ioe, lea na ou, ioe, ou take notes ai. Ah. O le faatalanoaga a Tuilaepa, e faapea siana saunoaga na amata ai, a faapea sa e faafogafoga Samoa i le mea lea ou te talanoa atu ai, faapea sa e faafogafoga i le saunoaga a Tuilaepa i le taeao po o le aso Sa po o le aso Gafua. A o e vaavaai ane i le taimi nei, lelei lou matamata ai, ae se i taumafai atu le tatou polokalame pe o faatasi i mea ia. Fai mai le faatalanoaga a Tuilaepa, ioe, lea sa matou tapena, sa matou tapena e usitaia, ioe, le faatonuga a le faamasinoga lea na aumai, e matou te o atu matou te usufono, faafofoga lelei Samoa. Ioe, e usitaia e au ma le matou vaega na matou tapena, matou te o atu e usu le fono lea ua aumai ai e le Tulafono, e tatau ona usitaia le faatonuga a le Tulafono se i, a o lea na matou tapena atu i ai. O upu ia, atonu o lea ou te taumafai e rephrase laitiiti upu, ona o lea ua ou fiu e taumafai e sue ua ou le maua le video lena. Ou te le iloa po o le a le mea ua tupu. Ioe, ae lelei Samoa ona outou silasila ane i ai, ia e fesoasoani mai i le tatou polokalame. Lea la ua fai mai ia Tuilaepa, na matou tapena matou te o atu ai. Peitai, ua ou tei le sau o le malelega a le Ao o le Malo. Ioe, ua sui mai le malelega a le Malo. Ua le aso Naatofa, a lea ua tuu i tua i le aso Lua. Ia ona sau ai lava lea i ina o isi mau mea, faafetai ai i le Ao, ioe, aumai ai ma qualification o le Ao o le Malo. O le loia, o le leoleo, o le tagata filemu, o le tagata agamalu, o le tagata Samoa le atunuu e. Afai e i ai le atamai faale-Atua i lo tatou atunuu, vaavaai mea ia. Ua lava mea ia ma totoe. Afai o ia te oe le meaalofa faale-Atua e te faitauina ai mea ia, ona e lagona lea o le mea lea ou te talanoa atu ai. O le atamai faale-Atua lena e fai ai lau faaiuga. E te le tulia ina fai mai le tagata ia oe, sole, se vaai le mea lea. Le mea lea e tatau ona, e le tau faatonua oe se tagata. E te matamata i mea ia, e aumai e le Atua ia te oe le feau i le mea e tatau ona e faia. Na ou matamata ou faalogologo ou te ofo. Where in the world e mafai ai ona alu i lalo Tuilaepa ma tapena lana vaega e usitaia e omai le fono? Faafefea ona omai e fai le mea lea? Ma le anoano o mea ma le tele o mea e le i usitaia. Faafefea ona omai i isi ia tamai mea, ioe, ma mea e tele na faafitia e le vaega lea, a lea ua faataavale mai lenei polokilikiki i i. Ioe. Faafefea ona o tatou talitonuina le mea lea? Ae fai mai ua te i O le upu, ua te i i le oso mai o le a? Ana ta nofo ai i autafa, ua ta tautō i fea e te le iloa le mea lea o le a sau. E ui lava ina ta iloa e sa le mea, a. Ioe, ae se i ou ta fesili atu, tautō i fea e te le iloa le malelega lea o le a sau? Tautō i fea e te le iloa moni lava e te le i malamalama? Tautō i fea e te iloa lea o le a e tapena e te alu tou te o e usuia le fono a le Palemene? E a sole? Ioe, tau soso ai lota mafaufau, ma ua soso sao ai lava lota mafaufau e tau faavasega mea ia. Ia lea, lea ua maua, lea ua maua faafetai AT, ia se i avae la i luga, onosai aua e te toatamai, ioe. Se i tatou faalogologo e faamanino ai au upu ia fai atu, ne i e faapea se tala fatu lea ou te avatu. Ae faafetai o lea ua i ai le tatou IT i lenei afiafi, ia se i ona tuu mai la i luga le mea lea. Aua le iva lau faafofoga, aua e te ita, ioe, e faafofoga, e te maua le mea lelei i lou onosai e te faafofoga. Samoa, a e fia manino lelei ma e fia malamalama, e maua le mea lelei ina ua. Can you make it half and half? Half me and please? E maua le mea lelei Samoa pe a e faalogologo ae aua e te vave ona e ita. Aua le vave ne i e ita ae faalogologo ma le manino. Faalogologo la i le saunoaga lea a le ao, oi, a lo tatou taitai faamuli a le tatou atunuu. Po o le a sau faafofoga i ai? Move la maʻu faamolemole piko lea. E ia outou afioga o sui o le au faasalalau, TV faapea foi ma leitio. Le taumatea foi o faafogafoga mai ia nisi o le aufai nusipepa. I le tulaga sa fesootai mai ai nisi foi ma ni fesili. Faatatau lava i le faamaninoga atili o le finagalo tutasi o le tatou Ao Mamalu o le Malo. Sa fesiligia au i le aso ananafi e po o sauni ia au nei ma le matou foi Vaega Faaupufai e auai i le fonotaga a le Palemene ua faatonuina e le Faamasinoga i le aso. Na faapea e usu ai le fono i luga o le faatonuga a le Faamasinoga a le usu, ona latou toe iloiloina lea o le faaiuga muamua sa tau solitulafonoina ai ia le faatautoga lea sa faia i lalo o le faleie fai faamalosi e le Taitai ma le Vaega Faaupufai o le FAST, ona pei ai lea o le a toe nofo lava le Faamasinoga latou ma toe soli le latou faaiuga na fai e mafai ai se tulaga i le matauina lea o le faaiuga na aumai e aumai ai le vaega lea e faatautai ai le Malo o Samoa. A o lea ua uma ona fai le iuga, solipala le Faavae, le Tulafono Faavae, ia, ma faasalalau mai ai le latou poloaiga e solitulafono le talafeagai. Lea la ua faalala mai ma le pule a le Faamasinoga, a le fono i le aso, ona toe tilotilo loa lea i ai i se mea faapena. E matua maoae nei mea ua tulai mai. O le fesili la sa tuuina mai ia te au e le TV i le aso ananafi, po ua matou sauni e auai i le fono lea na valaau. O lau tali, na matou le sauni ai i taimi uma. O le usu o le fono, matou te auai. Ae e avatu lau tali lea, ae e le i aumaia le ma le Ki, ki. A Le Ao Mamalu o le Malo, ma aumai ai lona finagalo tutasi e le tatau ona ona usuia le fono ona e tele mafuaaga ma ua ia atofaina ai ia le fonotaga ina ia usu i le vaiaso muamua o Aokuso. Lona uiga, i totonu o le masina lea ua toe ua taloina ai loa e Le Ao Mamalu, o ia lea e i ai le pule tutasi i lalo o le Tulafono. Ia, Samoa lena ua e faafofoga, le vaega muamua lena o le Ua uma ona tapena ia le susuga i le Palemia faamuli ma lana vaega e o i le lea na tuu tusa ma le tala a le Faamasinoga i se taimi muamua lea talu mai le amataga ua usitaia ai e Tuilaepa se mea faapea. O le a lau faafofoga Samoa? Ae peitai, ua oso faalava i i le malelega. O le fesili tele Samoa, e le i iloa e Tuilaepa le mea lea le a foi. E latou te le i iloa. O le fesili tele lena i le malelega, oi leai, ou te le toe taua o se malelega, ioe, o lana poloaiga. Ua aumai lana poloaiga, e leai se isi, ioe, e na te toe, o au, I am, I Tuimalealiifano. Faamanino, ioe, ua aumai ai o ia e le tausia, e le tofia e se faamasinoga, ioe, pe valaauina le Palemene o lana matafaioi lena. Pei la o lea e fai mai Tuilaepa, ua tapena i latou e omai i le fono, uluai fono lea pei ona moomia, Ae ua te i le aumai o le vaega lea, ma sui ai loa i ina, ona o le a? Ona o le malelega, ona o le poloaiga lea ua aumai a le Ao o le Malo. Se i toe agai mai le tatou IT, se i toe agai le toe faamatala toe iki mai le tatou. Ia e pei o le mea lena Samoa tou te, lea la ua aumai, toe faamatala mai ai lea ma agavaa, faamatala mai ma agavaa o le alii, le Ao o le Malo, pei ua le relevant ai lea foi le aumaiga o le mataupu e faamatala mai ai ia te oe le tagata fai mafaufau, e faafefea ona fabricate ia sosoo le mea lea o le tali na aumai i fesootai le mea lea o le a foi, o le tapena e sau e usu le fono, ioe, ma le oo mai o le malelega, ia, ma faamatala mai loa ma qualification. E faafefea ona fesootai mea ia? Ia, ae se i toe faafofoga, se i toe faaauau lau faafofoga. Faalagolago uma i ai ma fai vaavaai uma i ai Tulafono ma faaiuga fai a le Faamasinoga ina ia aua ne i solia. O le ala lena lea na ala ai ona taua tele ia te au ma le Vaega lenei ia le malelega a Le Ao o le Malo. Lea ua ia faamanino mai ia le tulaga e tatau ona faasao ai le fenumiai lea ua i ai nei talu ai faaiuga a le Faamasinoga ua fai, aemaise lava le fetotoai. Ia, tasi lena mea, mo le malelega lea ua aumai, ua faasao ai e le malelega le Faamasinoga a Samoa. Ioe, o lea ua aumai le faasaoga, correction, ua faasao mai ai i e le Ao o le Malo le Faamasinoga a Samoa i lona tafatolu. Toe pau lena o le vaa faaola, ioe, o lo o tulai mai mo le atunuu i le taimi nei, lea la ua fai mai ia le Ao o le Malo, lea i totonu o le Constitution ia ona tiute ma lona valaauina, e i totonu o le Constitution e tatau ona faalogo i le faavae lea ua tuufaatasi i totonu o le Constitution. Le faavae lea na tuu e toeaiina tama o le atunuu i fafo i i e faalogo i ai mea uma i totonu i i, lea ua sei mai tuu i totonu i i ina ia taulia ai i le mea e tau o le faavae. E taua nai mataupu ia, e to lou pulou i le Afioga i le Palemia, ona o le tagata e mataala, ioe, e loloto lana, e tuutuu i le loloto lana tofa e mafai ai ona nuti nuti ninii upu, ia pe tositosi ninii pei o se upu o se faaaoga e se tasi o faifeau. Ia, pe vailiili lelei upu o le atunuu ina ia mafai, leaga o mea tonu lava ia e mafai ona faaaogaina e i latou foi o i ai o latou tusi loia e faamatala ai mea ia. Lea la ua e faafofoga lelei Samoa, fai mai ia Tuilaepa mai le amataga o le interview, ua tapena le ia ma lana, e omai e usitaia le vaega a le Tulafono i le usuia o le uluai fono i le Aso Gafua lea na tea nei. Ioe. Peitai, ua toe faalava le amoa i le a? E le o se toe malelega i le poloaiga a le Ao o le Malo, ioe, tuu aua ne i faia le mea lea, ioe, ae tolo i tua i le isi masina atoa i le aso 2 o le masina fou. Taua ina e faafofoga i ai ma fai i ai au faaiuga, e le o ia te au se atoatoa po o le tatou polokalame, ae tau lava ina e faafofoga ia ma e ma faasoa faatasi ma le tatou tautua ma le auaunaga ina ia maua se atoatoa o lau faalogo Aua na ona faalogo ma e faaituau lau faalogo, ae te faalogo i se mea e manino e aoaoina ai tatou uma, e aoaoina ai oe, e aoao, ae aua te faalogo faaituau, leaga e sau foi la e faapena, ae faalogologo ma le manino. Mea lena na ala ai ona ou amata i le upu faavae Samoa, o fea tonu e gaosi mai ai le upu faavae, faatoa tatou mulimuli loa lea lau i ai uiga. E mulimuli uiga, ae mulimuli fau le upu. Oi, e muamua fau le upu, ae mulimuli tatou faauigaina. Na muamua fabricate le upu, ae mulimuli ioe faauiga ioe ia le upu. Upu la lea faavae tatou te manaia lona faauigaina faaigoaina mai e Tuilaepa i le isi ana fasi upu na Tulafono Faavae. O le Tulafono e faamatala e le Tulafono ia le upu lea faavae. Ioe. O le a le isi upu tatou te faamatala ai? O Tulafono amata. O mea na amata ai lo tatou atunuu. Ioe, o le a la le mea amata? E i ai taimi tatou te e amend ai, ioe, ona o lea ua i totonu o le Constitution. Ia, se i faaauau le tatou faafofoga mai pea. Ae sau ai ma le lave e le i avatua le talosaga e faasao le mea lea na sese ai le faaiuga muamua a le Faamasinoga toalima tamaitai. Lea ua toe faasao e le Faamasinoga Maualuga e tatau ona ono. Ia, Ae sau ai loa ma le. Ia, Samoa, tasi lea mea taua, o i tasi lea mea o lea e fesili ai le toatele o le atunuu. O le mea lea, o le 10%, lea la e fai mai ia Tuilaepa, a na le o apili, e le toe tautala sao le faamasinoga. Lea lava la e pepese mai ai Leala, ioe, ma Maiava, fai mai ana usitaia le faamasinoga i le 10% lea na aumai, ua leva ona uma le faafitauli. Lea la ua e faafofoga atu nei, ioe, e sese, e pepelo le mea na fai, o lea lava ua malamalama Samoa, ana le toe omai apili le mea lea, tatou te o pogisa, o le latou manatu lea. Ae lea la ua manaia si au faalogo atu i le aso lenei, ua le faaaogaina le upu siusiu, a ua aumai le upu lave, pei o lea ua tau, lea ua tau a foi, ua tau manaia i le faalogo. Ioe. Leaga na ou avatua i lau polokalame ananafi, po o le a le aso mulimuli na ou talanoa ai, na ou talanoa i le faaaogaina o le upu lea siusiu, e le se upu e faaaloalo lona faaaogaina. A lea la ua aumai i le aso lenei, o le lave. A o upu lava e talafeagai o le atunuu e talafeagai, o aiaiga po o aulape. Ioe. O aumai le faaiuga a le Faamasinoga, ua 6, ua le 5, ae aumai ai ma ana, ma ona aulape, e aumai, mai ese le logo lelei, ese le logo manaia. Ae au, e oo foi i le upu lea o le lave, ioe, e tau i ai lava si ona, ae aumai ai loa le upu lea o le siusiu, ia, ioe, e tatau ona o tatou mataituina o le tatou polokalame, e fiafia tele, ioe, i le kalama o le gagana. Ioe. E le mafai ona sipa le vaai a le matou, a le tatou polokalame nei pe a oo i le vaega lea o le gagana. Ia, lea la la tau faafofoga mai Samoa, o lea e fai mai ia le tatou taitai, ua fiafia fiafia lava i le faasaoga o le apili e 6 e le 5, ae vaai la oe Samoa, lea ua fiafia ai lava i i le tali lea a le Faamasinoga, a o le a sau tali? E 5 pe 6 according i rules o le maths. Tatou ia e lelei i le fuainumera, I'm not. Ioe, o le a le a sou silafia? E sao le tali lea a le Faamasinoga? Ia, a lea ua talia, lea ua tatou talia fiafia. Aisea? Ia, o le a ea le isi mea o le a tatou, e i ai se isi vaega e ese mai, e le o i ai se Palemene, e le o i ai se Pulega Faatonu. Toe pau lava lea o le mea totoe, tatou o ai ia faapena. Ioe, po o le a se isi taimi e toe aumai ai se tali, ia, lena. Ae o le mea tonu, mea lea ua ou aumaia ai le tatou video lea, se i faalogologo i ai, ia lelei Marianne Brown, lena. Tatou uma lava na aooga, e oo lava i le tamaitiiti faatoa Prima 1, na te iloa lelei lava le mea e tau o le 5% o le 10% o le a le 10% o le 51, ia, lena. Ae faapena, o le a le 50, faatoa maua le 6 i le 55. Faatoa maua i ina le fuainumera 6. Ia ae tatou o ia i faapea, tatou ae ia sia manu ua ulu, ioe. Tatou, ae le o le aumaisoo o aumaisoo o le manatu lea fai mai, o lea ua sao latou. O lea ua sao latou ina ua faasao mai, ioe, ina ua faasao mai e le Faamasinoga le latou apili. Ioe, ae pei e toe aafia manatu ma lagona i le mea lea na latou taua o le siusiu, le aulape. O le aulape, e fai mai le aulape, o le tamaitai la lea na avatu faasolitulafono, ua void, unlawful void, e le toe faaaogaina nei, taeao ma ananafi, e le toe faaaogaina. Ioe. Ia, se i tatou tilotilo pea i ai, ia toe faasau le tatou video faamolemole. Siusiu e le i alu atu le talosaga. O le finagalo lava lea o le Faamasinoga Maualuga, taofi ia le faaaogaina o le tamaitai lona ono lea. Se i maea ia faamasinoga o faagasolo nei. Ia, ma maea ia iuga o faiga palota laitiiti e mulimuli mai ai. A maea uma la mea ia, ona faatoa alofaiva loa lea e usu le fono. O se iuga matua matautia. Taeao nei na ou vaavaai ai i le faasalalauga a le Observer, o lo o faapea mai ua defy e le Ao o le Malo, Head of State, ia le Court of Appeals order. Ou te le iloa po o ai e ana nanu ia. A o lea foi ua aumai, ua sese foi le faaaogaina o le nanu lea e aumai. Ou te le iloa po o ai le palagi lea e faaaogaina mo mea o. Ia, lena Samoa, tasi lena vaega. A o i tasi le mea na liliu ai tagata, ioe, ea, e palemia, e faifeau, e faiaoga, e loia, so o se mea, lea la ua oo i le au tusitala, lea ua faatonu, ioe, e le susuga i le taitai o le, e le sese le upu o le define, e le o le define, define wasn't the right word e suit i le upu lea, a o le galuega faatusitala. Fai mai la le susuga i le alii Palemia, e le o le define, o le clarify le upu, ioe, e tatau ona sao, ioe, e tusa. Lea ua faatonu, ioe, e le susuga i le alii Palemia le galuega a le tagata tusitala. E tasi lea mea, ioe. Ua uma ona faatonu le aufaigaluega, uma ona faatonu faiaoga, vaega uma lava o le tatou atunuu, e le i oo, a o le soifua mataala lena o le susuga i le taitai, ioe. E mataala e na te le iloa ai tuaoi, ioe, o ia i lana galuega faataitai ma taitai ma matafaioi feagai ma le tagata lava ia. Ua pei ua tau le iloa ai la i i e le susuga i le taitai ia le vaega lea, ioe, o le va feagai ma i latou ua aoaoina faapitoa i departments eseese, ioe, o Samoa ma lana atinae. Ia, faaauau le tatou. O nanu tau faasese, o le upu lea defy i le gagana Peretania, e faaaoga e se malosi maulalo ua tetee ai se malosi maualuga. O le matua tau faasese o le pepa lenei, ma le na tusia le mea lea. Le faaaoga o upu faa-Peretania a le malamalama, e sili ai ona gugu. O le upu e tatau ona faaaoga, o le Head of State clarifies the judiciary's authority. Upu na sa tatau ona faaaoga. a faamanino mai e Le Ao Mamalu o le Malo. Ae le o le upu lea defy, ua matua sese atoa ai. Uiga ia o lea e sese ai ia le vaavaai mai a atunuu i fafo. Ae ua matua manino lava le malelega a Le Ao o le Malo. O le tagata e tofia e avea ma Fofoga Fetalai ma Palemia, o le faaupuga o lo o i ai i totonu o le Faavae, o le majority, fulisia. O lea e fulisia i ai ia sui o le Maota i le uluai fono ina ua uma faiga palota. A o suiga la ia ua fai nei e le tatou Faamasinoga Maualuga, e le mafai ai ona faaaoga ia le tamaitai lona ono, seiloga e uma uma faiga ia faamasinoga, uma ma faiga palota e mulimuli mai ai. O se suiga ua matua maoae. E leai se mea e ese ai ia le faavae o le Malo o Samoa ma le taaloga lakapi, ia po o le taaloga liki foi. Taaloga lakapi tai 15. 15 le isi itu, 15 le isi itu. E le mafai, le mafai ona ilia se faili e amata se taaloga ae le atoa le 15 o le isi au ma le 15 o le isi au. O le faamaninoga puupuu lava lena o le Fonousu a le Palemene, e tatau ona atoa nofoa ona faatoa amata. Manaia le mea lea ua oo mai i ai le saunoaga a le Palemia faamuli, Tuilaepa. Lea la ua taumafai ia Tuilaepa e le gata ina faatonu le tamaitai po o le alii tusitala, e le o le upu lea e tatau ona ia faaaogaina. Ma fesili mai faapea, a le malamalama, gugu. Ioe, a le malamalama outou na e tusitala, faa-tape le gutu o tatou i nisi upu, faa-tape le fofoga o tatou gugu. Ioe, defiant, clarify, o le a lava le upu lea e aumai e Tuilaepa e replace ai le upu ma faatonu ai i latou i o latou tiute na aooga faapitoa ai. Ioe, ia, o le tagata e multi-talented, ia le susuga ia Tuilaepa. Tele ana taleni ua na le mafai ai ona iloa le tuaoi ma tagata. A talanoa mai le mataupu silisili o le Tusi Paia, muliga le faifeau, oti i ina le faifeau. A faamatala mai ua faafia ona fai mai o loia e le ni lauia, loia e maimau le taimi. Ioe. Lea foi la ua oo i galuega a le au tusitala, fai mai ia le susuga i le taitai. Ioe. Leaga le nanu, pe a faamatala i se isi upu, le malamalama i le Igilisi. Ioe. Tatou tilotilo na ala ai ona ou fai atu le upu o le multi-talented. Multi-talent ia le susuga, e tele ana taleni. Palemia, faiaoga, loia, doctor, fomai, ioe, faifeau, mea uma lava ia, e leai se isi e sili ae lona iloa nai lo le tatou taitai faamuli i le taimi nei. O mea la ia e ala ona ou talanoa atu i mea ia, e tatau ona tatou vaavaai i ai totoa, po o le ituaiga tagata lea e manuia ai Samoa. Ioe, e fasa le vale ae taunuu. E le taitai tutusa si ou tamai mafaufau la moimoi lava faapea ma le mafaufau tele o le tamaloa lea e te faafofoga mai ai. Ioe. Ae i ai le meaalofa, e i ai lau meaalofa. Ioe, lea o le a tatou toe faaauau le tatou... Oi, tasi le isi mea se i faatali, le isi mea lea na aumai nei, ua faatusa le fono faitulafono ma lona usuina, faatusa i le lakapi. O lakapi la, e fai si ou tamailoa lelei o le taaloga lakapi. A ta o i tulaga o a foi, o aulakapi faava o Malo, e le mafai ona tupu se mea faapena, o le o atu o le isi atunuu ua atoa, ae o atu le isi atunuu 15, ae o atu le isi atunuu, seivagana ua fai le taaloga, ona faatoa tupu ai lea o le mea lena ina ua red card pe tuli oe i fafo, pe yellow card, po o le a lava le ituaiga fai i le taimi nei. Ae a ta o la i lakapi foi ia e polo laau tatou amata mai ai, a o la i lakapi e nuu i tua i le vaitaimi o Tuilaepa a o taalo Tuilaepa, ioe, i le latou nuu i Lepa, ia ma St Joseph, ma ua na taalo ai le toeaina i mea. O tulaga na i aso ia, a o atu se first 15 a se aoga, e le atoa lana au, na ave na fesili mai lea o le laufali, ioe, e malofua le au lea, pe tou te mananao e faaauau pea le taaloga le atoa. Ioe, leaga lea ua faaaoga mai e le toeaina le lakapi, a o lea ou te talanoa atu e le lava sou malamalama i le lakapi, ae ou te tauiloa, ou te tau manino ai, leaga sa ou lakapi i le matou nuu i Savaii, ma ou tau vaavaai ai la, a alu le au a le matou nuu i taaloga a o fai le ia lakapi i 'iva, ioe, i le malae o 'iva i aso ia, e lua lava mea, o le malofua o le au o la e atoa le toa-15, po o le maliliega e faaauau pea pe alu le atoa ai lava faapena i au ia i totonu. Ae ou te talitonu foi Samoa, e le o toe tupu, e le o tupu ma e le tupu lava se mea faapena i lakapi i vaitaimi nei. So e le talafeagai la le mea lea ua faatusa i ai le usuia o le fono a lo tatou atunuu. Ae a e silasila la i le mea lea ua clarify mai e Tuilaepa le upu lea na te aumai, ua ia aumaia ai ma faamatagaina ai le faamasino, lea e toa-16 i ai le au. Ioe. Fai mai a tuli se isi i fafo, ona taaalo le atoa ai lava lena o le au lena 14, toa-15. Alu alu le taaloga vaai atu le au lea 14, ua toa-16 ia le isi au. O fea le mea e 16 mai ai? E 16 i le laufali. O le a le laufali? According to Tuilaepa, o le Faamasino Sili. Matamata i ai, lea o le a faaauau, ioe, ua au le Faamasino Sili. Vaai, it's so obvious i le faalogo, ioe, mea ia. Ae ala pei o le mea tonu lena, lelei tatou faalogologo faatasi i ai, e maua faatasi ai se tatou mea aoga Samoa. Tatou te faalogologo ina ia maua se mea aoga mo i tatou, ae aua tatou te faalogologo ia o tatou taumafai e defend. Ia usi mai lau faafofoga, faaauau le tatou. Ia, o le taaloga lakapi. E ili fai ina ua atoa le 15 i le 15. A o faagasolo le taaloga, a faaletonu lava lea, tuli i tua. A, na ona taalo 14 loa lea o le isi au, ae 15 le isi au. I le laufali lea amiotonu. Ae i ai taimi e tuli ai le tasi i tua, ae vaai atu le isi au, ua le 10, ua le 15 le au lea na ta, ua 16, ua au ai foi ma le laufali. O le faitioga tele lava lena, o lea tele ina fai e tatou au i taaloga, i nisi o taaloga, e le o taaloga uma. Ae tofiaga se laufali e tau faaletonu. A o le vaai atu lea, a le laitiiti fa si mea, sala le tatou au. Laitiiti ifo sia mea, sala le tatou au. Ae a faaletonu lava le isi au, e alu lava le taaloga. A lea la e ao mai loa ia tatou tama, o le a le mea o faaletonu? Ia sau loa ma le ata. Faamatala mai loa le mea lea sa tatau ona sala le itu le la. Ae moiini lava maka o le laufali, ona maua ai loa lea o le mea lena. E i ai le isi taaloga, Na alu alu lava toe 13 le tatou au. E le 16 a le isi au. A lea talanoa atu i lakapi, a o le faamaninoga lena o le mea lea e tupu i le tatou atunuu. A, e le mafai, le mafai ona amata se taaloga lakapi seiloga e tutū uma le 15 i totonu faatoa ili loa le faaiu. O le mafaufauga lena, o le ituaiga tofa lena lea foi faavae ai le tatou Palemene mai lava i le amataga, a o lea ua te i lava ua sui i le taimi lenei. E le mafai ona usu se fono ae le i atoa ia sui. A o le a le mea lea ua tupu? Ua faatonu mai ia usu le fono i le aso, a o lea e faaletonu ia sui. E le o atoa sui. O le mea matautia i i le tulaga lenei, o le tulaga lea o le separation of powers, tuueseeseina o pule, ese le pule le faasipule a le Palemene, ese le faasipule a le Pule Faatonu, ese le faasipule a le Faamasinoga. E toatolu lea o itutino o lea e faafoea le tatou Malo i le fau o Tulafono, le Palemene lea, i le faauigaina o le Tulafono o le Faamasinoga lea, i le faatinoina o le Tulafono. O le a le uiga o le faatino? Leoleo, le i. A oo i le taimi e fai ai se iuga e faalagolago mai ia le Faamasinoga i i le Malo, faalagolago mai i le Malo, o lea tu i i leoleo i lalo ifo o le pulega mamalu. O lea faamalu. Ia, lena Samoa ua manino lau faafofoga. O fea e tu ai leoleo? Na ou talanoa Samoa i le upu foi lele o le poupou i aso i le lua ea vaiaso talu ai. O le poupou e afua mai totonu o le ogaumu a Samoa, ioe, o le upu a le, ioe, e faafefea ona maua le mea lea o le poupou? Lea la lea ua tasi lea mea vaega, vaega o le poupouina o si vaega sia i le 20 tausaga talu ai. Ioe, na toe restructure atoa ai le vaega lea. O le vaega la lea o le poupouina, o le a? O le sei mai o leoleo sa independent, sa tutoatasi, tuu i lalo o le vaavaaiga a le Palemia. Alu ese mai le PSA sa tutoatasi i lalo o le isi department, i lalo o isi Minisita. Se'i mai seia oo lava ina faapea le poupouina o le atunuu ma toe rearrange uma mea, lea la ua oo tonu mai lava i le taimi lenei. Ioe, Samoa, e se a oo ina pupula lelei ou fofoga i mea ia, ona e talitonu ai lava lea i le fasa atu o le vale i le 2, 3 masina talu ai, i le mea e tau o le agenda, le atunuu ma lana agenda. Ioe, o le communism ma le democracy. Mea ia na fasafasa atu ai lava le tatou polokalame, le polokalame, ioe, po ua atoa nei le 2, 3, 4 masina, ioe, talu ai. Lea la ua e faafofoga i le taimi lenei, e indirect le aumaiga, ae e oo lava i le tamaitiiti e le i aoga e malamalama i ai i le mea e agai i ai, e agai uma i faamasinoga ia e tulai mai i le taimi nei. Ioe. Faatusa ai ma si Faamasino Sili, sau ai ma le upu lea na ou talanoa atu ai, mea e tau o le amiotonu. Ioe, lea na maua tonu atu ai nei i le leai o se laufali amio le tonu, le amiotonu. La e toe oso fua i le laufali ae le faapea sao mai se Faamasino Sili le amiotonu. Ae leaga o le tagata e tele le mafaufau, ioe, e na te iloa auala e faapena ona feuiai ai. Ae faapena la le mataala o le tatou polokalame. E faapena le mataala, onosai mai le tatou aumai mo aua e te le fiafia. Ioe, e tatau ona e faafofoga, e aoaoina ai tatou i le tuualalo, ioe, i le saunoaga a le taitai faamuli o le tatou atunuu. Afai na ou fai atu, onosai le vaivai, le faalogo, ae lelei le faalogologo manino i mea ia, o faleaoga mea ia mo tatou. Samoa e le atunuu e, aua le vave feū le faalogo. Aua le vave eva le faalogo, ae o pei ona ou fai atu, o faleaoga mea ia mo tatou uma. E le o au o sou faiaoga, e le o oe, ae tatou aooga faatasi ai. Faia le saunoaga lea ma faleaoga mo tatou. Fai le taua o le mea. Aua le vave fiu le faalogo Samoa. Ia, usi mai le faafofoga. Manu ai le ao mamalu o le Malo. O le mea lena, masalo ua galo i le Faamasinoga. Matua galo i le Faamasinoga. O le mea i ai le ao o le Malo, o ina foi e tu ai ia leoleo. Sa ou musu e talanoa atu i mea na. Ae afua mai e le tulaga o le fusion of powers. O le felagolagomai i le ava. Le key word lena Samoa i ina o le musu. Silasila totoa i ai. I le faalogo a le tatou polokalame, o le upu taua lena i ai i ina, sa ou musu. Na e fesili loa laia lea, aisea? O le a le mafuaaga? E i ai se mea na musu ai? Ioe. Mea la lea na musu ai, a, lea la a faaauau pea ma faaauau pea ia lau faafofoga Samoa. Ae pei ona ou fai atu, o le faleaoga lea mo tatou uma. Ia usi mai lau faafofoga. Feavatai ma le galulue faatasi. A o le a le mea lea ua tupu? Ua laa le Faamasinoga i le matafaioi a le na faia i latou. O le a le uiga o lea faamatalaga? E o itutino nei e tolu, latou nei e faagaoioia ia le Malo, e felagolagomai, ma e te tūtū lava oe i lou ituvai, faatino ai lau matafaioi. Tai pei o le faamasinoga, e tūtū lava latou i le latou ituvai, ma fai ai a latou faamasinoga. A, Ia. a o le fausia o. Ou te le talitonuina le vaega lea. Pei ona ou faamatala atu Samoa i vaega ia e tolu, Faamasinoga, Palemene, Pule Faatonu. O le toatolu lea latou te ioe, faatinoina upu fai a Samoa. Lea la ua aumai le saunoaga a le Alii Palemia, e i ai, te tu lava oe i si au pausisi, e le mafai ona e sopoia. Ioe. E galulue faatasi ae le feaiaai. Ioe, lea la e aumai e le e le mafai ona e tui. A o le a le mea lea o lo o fai i le taimi nei? Samoa faafofoga, silasila ane, o le a le mea lea o lo o faia i le taimi nei? Satia le galuega a le Faamasinoga. Tu atu i le Pulega Faatonu ma faitioina le galuega a le Faamasinoga. Ua au i o lana pule. Sao pe sese? Ah. Faafefea na tatou faamatala le tu o se tagata i siana tamai fasipule? Ioe, tu tu ai ina, alu i o le isi, tu ai ina ma siana pule. Aua le fea, ah, aua le feaiaai. Ua a le taimi nei? O atagia ai le upu lea e talanoa mai ai le susuga i le toeaina i le taimi nei. Samoa talanoa mai, a, o atagia ai, o atagia ai i le mea e tau o le tūtū o le tagata ia ma siana fasipule, tūtū le Pulega Faatonu ma siana ia fasipule, tūtū le Palemene ma siana ia fasipule, tūtū le fami, fai mai e aua le feaiaai. Ia ae silasila la i le taimi nei, lea ua uma ona faatusa le Faamasinoga i le loia le amiotonu, oi, i le, foi, i le laufali amioletonu. Uma na faatusa ioe, le faamasinoga i le au lakapi e le atoa, a o lea ou te faamatala atu, masani ona ou alu i le au lakapi a le matou nuu, e le atoa loa, malo fua le isi au. Pe aumai le fesili, e a, tou te fia taaalo pea, ae faaauau le taaloga. Ae a tatou omai loa i lakapi o va o Malo, e le mafai ona tupu se mea faapena seia vagana ua tuli se tama taalo i fafo. Ioe. E le mafai ona tupu. Samoa o lea ou te fai atu, leaga ou te tau malamalama i le mea. Ioe. Ia, alualu le tatou, toeitiiti lava uma le tatou onosai mai lava, toeitiiti uma le tatou video. Tulafono e galulue ai. O ai e fausia Tulafono? O sui o le atunuu, o le Palemene. O ai e tofia, lona uiga, o ai e faia tautoga. O le upu lea tautoga, o le tofiga lava lena. Taatia tofiga mai le lagi, a o faatinoina faatulafono. O tofiga nei, e faatauto loa e Le Ao o le Malo ia le Palemia ma le Palemene. Faatauto loa e Le Ao o le Malo ia le Faamasino Sili ma Faamasino uma la i ai. E faatauto loa e Le Ao o le Malo ia le Kapeneta, ona faapea loa lea, lea ua tofia. O ai tofia? E le tulaga faale-faavae o Le Ao o le Malo. Leai lava se mea e ese ai ma mea nei o aiga. O le fono o le aiga potopoto ma talanoa ma le sao. Ona faapea atu lea o se sao, le toeaina le la ua lava lana tautua, o le a avea ma matai. O le tula o le sao o le aiga. E uma atu na tofi, ae faalogo atu ua alu i le atoa le taavale afi a le tula, ua pei foi o le isi sao. A, o le a la le mea e fai i ai? Faamuta loa i ina e le, e le o lo o faasaosao e le aiga. E faasaosao ai le amio. E faapena foi la i totonu o tofiga nei, o lea e tofi mai e le Ao o le Malo ia faamasinoga, faamasino, tofi e le Ao o le Malo ia le Malo le Kapeneta. Can you bring up the comments, please? Up to the front. Yeah, right. Yeah, no, it's okay. It's okay. Le mea tonu lea ua oo i ai le tatou faamolemole Samoa, manaia lou faafofoga ma le manino. O lea ua toe aumai i e le, ioe, o tofiga o le Palemia, o le Kapeneta, o le a foi, o le Fofoga Fetalai, lea ua faamanino mai e i, ae le o toe i ai se mea lena. O taimi o Malietoa ua aveese le vaega lea. Ioe, o Malietoa sa i ai le vaitaimi lena, le mea lea o le tofia e le Ao o le Malo, ioe, o le Kapeneta, o le a foi, o le Palemia ma le Fofoga Fetalai. Na maliu atu loa le Malietoa, aveese loa e le vaega lea, le mea lea. Ioe, Samoa e lelei na manino, le na maliu atu loa le Ao o le Malo a o tulai mai le Malietoa Tanumafili le lua, aveese loa le mea lea. Ae a, tulai mai le Vaega Faaupufai faatauaina mea e tau o le Vaega Faaupufai, ua i ai le majority, lea la na taua nei le majority, fai mai e le o i ai i se vaega lea, e le o i i i le, i le, tasi lea mea na aumai i le poloaiga a le Ao o le Malo. E mafai lana sao le mea lea i le taimi o le Malietoa e tofi, sa tofi e le Malietoa ia le Palemia o na vaitaimi ma le Fofoga Fetalai. E le o toe maua le power lena i le taimi nei. Aisea? Na aveese le vaega lea. Aveese le vaega lea. Ae vaai la lea ua toe tapue mai le Ao o le Malo. Toe faamapuepue mai le Ao o le Malo. Aisea? O le a le faamoemoe Samoa? O le a? A lea ua aumai le mea o le appointment, e appoint. Ioe. Ua oo ina aumai le upu e appoint e le Ao o le Malo. Ae le o toe i ai le mea lena. E le o toe i ai le mea lena. A i ai se isi o malamalama, pei o le mea lea ou te talanoa atu ai, ia, ioe, ioe. E le o toe i ai se mea lena Samoa. O le taua lea o le tatou polokalame e aoaoina ai i tatou ina ia po o le a le ituaiga sau e toe sau ai, ua e manino, ua ou malamalama. E le mafai la ona faavaleaina tatou i le mea lea. Ioe. O ai le vaega ua i ai le majority o le vaega lena e tofi lava lea na faia nei e le FAST. Ona ua iloa e le FAST ua ia i latou le majority. Ioe. A e silasila le mea na amata ai le vevesi, amata ai le pisa seia oo mai i le taimi nei, na iloa loa saili le numera, le fuainumera, na iloa loa e Tuilaepa ma le latou vaega ua agai mai le sui, ioe, le afioga lea na tutoatasi, e oo mai i i e sau i totonu o le FAST, all of a sudden kope ae loa ma le si, si, si tinā lea. Faatatope toe fesootai lava ma le Komesina. E, ioe, se o le ata le mea i lau silasila Samoa. Toe tope ae ma le mea lea, ina ia ao ane, ua lead, ua, ua, ua sili latou i le vaega e tasi, ma le latou, faa, latou faamatalaga. Ioe, a sau i ia faatoa 24 ai, aua o lo o faitauina pea Fiame, ia, ma, ma si faipule lea na, lea sui Palemia i le taimi nei, ua nonofo ma faitau o tagata tutoatasi. 24 lea, faaopoopo i ma le latou sui lea na faatatope le faiga lea na solitulafono le faaopoopoina o isi tamaitai. Tatou te le tuuaia le tamaitai. Ioe, e tatou te tuuaia tagata na faatopetope. Lea la ua omai fai mai o le siusiu lea e le fiafia i ai, ina ua void le tamaitai lea. A lea foi la ua oo mai i le taimi lea, lea ua aumai Samoa faafogafoga lelei, o le pale, o le Ao o le Malo, o ona tiute ma ona faiva, na te tofia, ioe, le Palemia, le Sui Palemia, ioe, se i faauta. Ae le o toe i ai se mea i le taimi lenei. E oo foi lava ia Tuilaepa e le i to, la e silafia e Tuilaepa e le i tofia ia e se Ao o le Malo. Ioe. Ae silasila totoa Samoa i le mea, toe silasila i le mea lea tatou te talanoa i le Constitution ma le Faavae. O le tusi lea tatou te taua o le tusi faavae, e i ai totonu, e i ai uma i totonu, mai ai le Ao o le Malo e faamatala mai e le Constitution, tiute, ioe, ma vaega uma e feagai ma le Ao o le Malo, i totonu o le mea lea. Palemia, faapena, Kapeneta, faapena, le Palemene atoa ma ana Tulafono e i totonu o le mea lea e tau o le a? O le taitaitama. E le se faavae. Ioe. Na tagofi loa lea o toeaiina, aumai le mea e tau o le faavae i le Atua Samoa, tuu i fafo o le faavaa, e na te vaaia atoa mea ia i totonu i i. Na te faatonu folauina mea ia i totonu i i. Vaai la lea ua sau le saunoaga lea ua e faafofoga mai i le taimi nei, ua sau i fafo le Constitution, faamatala le galuega, ioe, le faavae. Ua sau le mea lea i totonu o le Constitution, fai mai e tofi e le Ao o le Malo. A ua uma ona sui, ua uma ona amend, ua uma, vaai le taua o mea ia tatou te talanoa ai, ua uma ona amend le mea lea i le vaitaimi o Malietoa. Maliu atu lava Malietoa, uma atu ai ma le mea lena o lona toe tofia o se Palemia. Na uma le taimi o le aualii ia. Ioe. A lea na faataua ai Vaega Faaupufai. O le vaega ua i ai le majority o latou na tofi le latou Palemia, tofi le latou Fofoga Fetalai. Lea foi na i ai le faatautoga lea na fai i le fale taalo. Ah. Suamalie le mea o le a, o le le i ai se contestant, a e le i ai se isi e contest ina le. Ioe, pule saoloto le fia pasene lea na i ai. Toeitiiti lava uma, onosai mai, toeitiiti lava uma le tatou. Tofi le Ao o le Malo ia le Palemene, ae nofonofo ai i luga i i, sa, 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 ona tui i ai se isi. Aisea? O la e umia ia ia le pule, o le pule na avatu e le Faavae. Sa, sa, sa. Mea lea e taua ai le tatou polokalame o le aso. Ioe. A lea ua manino. He's above the law. In other words, pe a rephrase le tatou talanoaga, ioe. Meaning, o le Ao o le Malo is up here. E sa, even le Tulafono, even le Faamasinoga, e sa. E a Samoa lau faafofoga? E tau sao mea ia tatou te talanoa i ai pe leai. E maileia i tatou ia tatou upu ma tala. Ioe. E faamasinoina i tatou ia tatou upu ma tala. E le o toe tofia e se Ao o le Malo, se Palemia ma se Sui Palemia i le taimi nei. Ua uma taimi na sa i ai le Malietoa, na alu atu lava si toeaina ma tasui atu ai lava e le aualii mea ia. Lea la ua oo ina puapuagatia, a o lea ua toe apaapa i ai. Ah. Lea ua oo ina puapuagatia, lea ua toe, ae le o toe i ai i se ao o se Malo le mea lea. Ua uma ona aveese. E tau ai ea sina manu sao la ta talanoa atu Samoa ina ne i talanoa atu a o lo o faaauau, faaauau tatou video, titi a uma onosai toe titi a uma le tatou. Mea la lena, o le va fealoaloai i le toatolu e tumau. Ma e oo lava i le taimi lenei, e oo mai lava i le taimi lenei, ou te ave lau faaaloalo o au ma le Kapeneta ma le Vaega Faaupufai i le Faamasinoga ma le latou matafaioi. Leaga o aga ia e tatau ona faatino ai le matou galuega. Latou uma ia na tofi e le Ao o le Malo. A o ai la e tofia faipule? O ai na tofia faipule? E aofia ai ma le Fofoga Fetalai. O ai na uluai tofia, filifilia? O sui o le atunuu lenei, o tupu mai o le atunuu lenei. E le tofia e le atunuu lenei faamasino. E le tofia e le atunuu lenei se Palemia ma se Kapeneta. Na totofi mai o faipule e itumalo. O le ala lena, o au iuga e fai, e te fai ma le faaeteete. E leaga o sui ia o le atunuu, sui o le atunuu leia na tofia mai e tupu ma ee o Samoa. E oo mai la. E taua ia te au le upu a le Peresetene o le atunuu lenei, ia Abraham Lincoln. Le upu a le tamaloa e faapea, government of the people, by the people, of the people. O le atunuu o tagata, mai tagata, mo tagata. Government of the people, by the people, for the people. Faafogafoga la i le mea lea na aumai nei, ua classified ua foi pe ua tuu faasolosolo mai e Tuilaepa tofiga. Fai mai Tuilaepa, o le atunuu o Samoa, e le i tofia e le tatou atunuu le Ao o le Malo ma le Palemia. Pau le mea na gata ai le tofiga a le atunuu, alii ma faipule o nuu ma afioaga, na o alii faipule. O le a sau faafofoga? E sao pe sese? Tele le faaletonu i le vaai a le tatou polokalame. Ana le tofia e faamasino, ana le tofia e le atunuu faipule mai le 51 lea, e leai se mea e tau o se Palemia, e leai se mea e tau o se ao o se Malo. So tatou te amata atu ai i lalo. Mea na na avatua le upu lea, government of the people, by the people, for the people, no matter where we go, no matter what we do, o tagata o pule o lo tatou atunuu. Every single person. Ioe. A o i foi la e tatau ona malamalama ai tagata palota ma latou filifiliga e fai. Ioe. O fea le mea e tatau ona. E le teitei maua le Palemia. E le teitei maua, ioe, pe na palota e alii faipule ma sui tofia o itumalo taitasi. O latou matafaioi ia, filifilia le Palemia. Ae na faapefea ona tulai mai le Palemia? O tagata Samoa, o pule ia o le Palemene o Samoa. O tagata i le democracy ma lana. Se i ou talanoa laitiiti atu lava i le mea e afua mai le upu lea Parliament, Palemene ma le vaai i ai a le lalolagi. Ou te talanoa atu i le history o le atunuu lenei. E tutusa lelei lava le mea na o ese ai tagata mai Europa ma le vaa foi lea na taunuu mai le atunuu lenei o Amerika e tau o le Mayflower na taunuu mai i le tausaga 1620, fai ae lau maths. Toese ae le 2021 i le fia 1620. Le aofaiga na o tausaga talu ona taunuu mai nei le vaa lea ua taua o le Mayflower. Ua ou taua le mea lea, e ala ona na taua le mea lea i le vaai a le tatou polokalame, o le o ese mai o tagata ia mai le vaa lea o le Mayflower, ese le vaa na muamua. O le faamoemoe, e o ese ma lalo pulega faatupu. A o le same issue na mafua ai ona omai tagata o le atunuu o Peretania tele ma fausia le mea e tau o le Parliament. O le a? Ua ila i tagata nei o le aiga tupu. Ina e mafua mai ai le mea lea. O le a? O le Palemene. Lea ua faa-Samoa e tatou le upu Parliament i le Palemene. Ioe. Ia lena, faafetai, vave le tou 401, lea fuafua mai ai lava, fuafua mai ai lava, lea e maua ai le, ioe, le aso 4 o Iulai. A e tilotilo la i le pasese a le vaa lena, le Mayflower, o i ina e sau ai le last name lea o Harvard. Harvard, lea e i ai le Universite i Amerika o le Harvard University. O le relationship lena a le UCC agai i Universite tetele nei o Amerika. A e tilotilo ia Bill Gates, e sau ai i ina le faaiu lea o Gates i le malaga lea a le vaa lea. Tagata Peretania. Ioe. A o le a le mea na ala ai na omai i nei tagata ia? Na omai, they were seeking for what? For freedom. Le mea lena o lea e moomia e tatou Samoa. O le freedom. Moomia e tatou Samoa. A o le mafuaaga foi lena e tasi. O mai loa lea o tagata ia i inei, tagata ia na matua omai lava ma le mentality e le toe pipii sina iota Peretania i le latou sulufai mai i Amerika nei ma eleele o Amerika. Ioe. Le mea lena a e vaai i ai i Samoa, e le pipii i totonu o se Commonwealth, e ese le atunuu lenei ma lana lona fuafuaina. E te tilotilo i ai i lana language, i lana spelling, o mea uma lava, matua mumusu lava Amerika e toe pipii i se mea na ola pologa ai i lalo o le ituaiga mea lea. Ioe. Omai loa lea o tama ia i inei, i ai le metaphor lea e taua, o le city on the hill. O le aai e tu i luga o le mauga. O le a le faamoemoe o le aai e tu i luga o le mauga? Ia iloa uma atu e le lalolagi, ia oo uma i ai le vaai a le lalolagi o le tagata ua sapi i le a? Saolotoga. Ua saoloto i ana mea e fai, tutoatasi i ana mea e fai. Le uiga lena o le tagata Amerika. Po o le a lava le vevesi, ae le faapea ua leai ai ni faafitauli o Amerika. Tele foi faafitauli o Amerika, ae ua faamanuiaina ona laueleele i le mea lea. Tagata saili malo, na fulitua mai lava le mea o le ola pologa, matua fuli lava, fuli. E le i toe oo le mafaufau Samoa i ituaiga mea la ia e te faalogologo mai i le saunoaga lea e fai i le taimi nei. Ua matua, ioe, le mea moni lea ou te talanoa atu, o le talafaasolopito lena o lenei atunuu, ia tatou te talanoa atu ai. Ia. Le taimi lenei, o le a le mea lea e tupu? Na o le tapuai mai lava, na o le tapuai mai lava o alii ma faipule ma faletua ma tausi ma a latou fanau, sa filifilia maia le sui faipule o le itumalo, ua tuu uma i ai mamalu uma o le itumalo. O a mamalu? Mamalu o tootoouli ma tootoo sinasina ma toe ulutaia o alii o le nuu. O le mea lea, e te faia loa se faaiuga e aafia ai le lumanai o se faipule, ua aafia foi ma le lumanai o le itumalo na aumaia le faipule lea. O le ala lena e ao ai ona matua oo loa ina fai ni faamasinoga, ia matua oo lava le avega o le faatofalaiga i le faamasinoga, ia matua oo. Ae o mea ia e tulai mai, o lea tatou te malamalama lelei. O lea foi e faasalalau mai faaiuga. O mea ua uma ona nofo i loa i aso ua tuanai, o tufagatupe makilatila e oo i le 30,000 savali atu o le vaega lea e faatino i nuu i totonu o itumalo. A o mea ua makilatila ona soloia i faaiuga o faamasinoga i aso ua tuanai. Aemaise lava e alu atu loa lava sue lava se mea e aafia ai ia le sui o le vaega lenei, ae aafia ai ia sui o le FAST ua le faia se iuga, ua ese le iuga e fai. Ua alu, ua alo i lalo o tu ma agaifanua a Samoa. A lea e manino lava tu ma agaifanua e suspect e oo loa i taimi o piliota e sa ai mea faapea. Mea na lea na tatou sau ai. O le faataatiaese loa lea o ituaiga faiga nei, faiga maoae, e la iloa lelei lava, e fai makilatila loa, iloa lelei lava e le tatou atunuu o mo mea o faatosina mea ia sa i lalo o le Tulafono. Ma ua uma foi ona faataoto mai ia le taimi e fai ai faaaloaloga faale-atunuu o le uma ai o faiga palota. O le tulaga lea taua tele, e i ai le mea sa ou avatua pea o le faataua o tinā ma le latou faiga palota. O mea ia ua aafia ai le lalolagi atoa ma e taua tele le faamanatu lea Malo Aufaatasi, faataua o tinā. Aisea? Leaga o Samoa ai o le atunuu e faataua e matua le aoaoina o fanau. Ma o lea foi la ua faamaonia i lalo o faamaumauga e sili atu. Manaia si vaega lea na oo i ai le tala lea a le Afioga i le Palemia faamuli, o le a? Faataua tinā. E ese le sao, ma ou te talitonu lava au ia, toeitiiti lava leai se atunuu o lenei lalolagi e le faatauaina mea nei o tinā. A o le afai e faataua e Samoa ma le vaega ua leva nai upufai a le tatou atunuu, e tau faapasene la e tinā. Leai se isi faiga e mafai, e le mafai ona tuusao mai le fuainumera pe a faapea lava ua manatu Samoa e tatau, e se a la le mea le 50-50 ai le Palemene o Samoa. E tau faapasene lava pe a faapea o le a tatou agai e faataua tina. Le a le mea tatou te le tilotilo ai i le tina ua tulai mai o se Palemia muamua o le Pasefika le atu Samoa, a o lea lava ua inaina i ai, ina ia, ina ia solofua lona nofo mai o ia o le tina muamua o le Pasefika. A o lea lava e taumafai e vavane ni tulaga ina ia au, le a la, o fea la o taoto ai le faataua o tina? O fea le tina e faataua, a o fea le tina e toso, fea le tina e sii, fea le tina e toso? Ah. Pe ta te tau sao ea i le mea pe sese atili na numi atili le... Ah. Afai e faataua Samoa tina, aveese le pasene, tuusao i ai le 50-50, 51, ia, 30 tama, 20 tina, fai se faiga ia mafai ai, ona e ala, e mafai la ona tatou o faapena. Pe afai lava ua tausisia le manatu i le faaaogaina o tina, e togi le moa ae uu le afa. Ah. E togi le moa ae uu le afa. E faapasene lava. Ah. Aisea? Fia la tausaga talu ona i totonu, 20, 40 tausaga, a o lea e vevesi faapea. Aisea? E suamalie le nofo i le power. E le faigofie ae fai mai solitulafono pe a o ese. O fea se mea i lalo o le la ua faapenei ona fai? Fai mai le ala, e le mananao, matou te le mananao matou te o ese faasolitulafono. Sole. Ah. Tatou talanoa loa i le mea tau o le faatauaina tina Samoa. E toe faapasene la o lea. Ae le o ane loa e 50-50. Afaafa tutusa. Fai se faiga pe faafefea po o ai itumalo e o e palota tina, o ai itumalo e o e palota. 20, 40 tausaga o i le power. A o lea e le o mautu ia mea. Faafefea na fai? Ah. E faafefea na tulai mai le mea lea, lea la ua tatou omai fai mai le, e mafai na tatou talanoaina, o le excuse le mea. E tatou te lafilafi o le aitua o le, o le, o le, o le faapasene. Ae le matua aumai sao le numera. Tatou o loa tatou o le 50-50. Pe a faapea e matua moni ma faamaoni le mea e tau o le faatauaina o tina i totonu o le Palemene. Ae aua le aumaia faapasenea faapea. Ioe. A o le popolega, 20 tausaga o i ai le malosiaga. Ioe. E ta te ofo i nei ituaiga mea faapea le atunuu e. Ioe. Uise e tatou ia na, no, e taua ia o le mea lea, lea alu alu lava le tala fai mai, lea fai mai le Tulafono Faavae. That's good. That's right. Na e faamatala le Tulafono le upu faavae. Ae tatou te fai mai loa e soli faavae, ia lena. Mo i tatou ia na i le amataga, manino i le vaega lea o le tatou polokalame. E toe sau loa i te faafofoga, lea ua faamatala atu e le tatou polokalame lana vaai i le gagana a le atunuu. Ia, ioe, lea la faauma le tatou, lea la le toe faalavelave, la faauma atu le tatou video lea. Ia, ioe, ma e faafofoga lelei i ai. Ai usi mea na faafofoga. Ona toatele tamaitai i aoaoina i Samoa nei, nai lo alii. Latou nei e auina atu i fafo ma toe taliu mai ma faailoga maualuluga. Lea foi la e faatino le mea lena i galuega a le tatou Malo, faapea foi ma totonu o faalapotopotoga, ia ma mea o kamupani, e maualuga le maoae o tina ia ua tulai mai i tulaga pule, ia ma tulaga foi o le faagaoioiga o mo mea o pisinisi. O le tulaga la lena lea e tatou te o gatasi ai i le faataua o tina. I le taumafaiga la ina ia faasaoina tina ma toatele mai a latou sui, lea na uunai ai pea e le HRPP lenei ia le tulaga e tatau ona faasao le iuga lea na sese, ona o matou e ana fuafuaga uma ia sa tatau ona malamalama lelei i ai ia le taitai o le la foi itu. Aua o ia tonu lava lea sa tulai ai i le foe i le taimi lea, i le taimi lea o le Tulafono lea o Faiga Palota. Sa tulai foi i le taimi lea i le tofiga o le loia lea e faatinoa ia le galuega tau Komesina o Faiga Palota. O lea foi ou te iloa, o le tamalii lea, e le gata ina faamaoni, o se tagata faamaoni e tomai, ae o le tagata foi o le nuu o Fiame, o le loto faga. O le loto faga, maoni. Ma e le i aumaia le tulaga lena e taofia ai le faaiuga sao. Mea nei o faaiuga e fai, e te tilotilo faataua le tomai ma le faamaoni. E le i faapea la, na fesiligia faaiuga a le Komesina, le Afioga ia Faimalo, e le vaega lenei. O le tilotilo atu la i le mea lea ua pauu ai tamaitai ma ua aveesea mai totonu o le Palemene i le faasologa la o tamaitai lea ua i ai nei. O le isi la tamaitai ua mafai nei ona tofia loa, o le sui lea tamaitai mai Sosola, lea e na te moliaina ia le Afioga ia Lauofo. O le matou la tulaga, matou te le teena le faasologa leaga o la e sosolo lava i luga o le matou foi iloa o le Tulafono e finauina ma le faamaoni. E le faasologa lea o le tele o palota, o le isi loa la tamaitai o le a mafai ona faatumuina le avanoa lea, o le tamaitai lea e a foi e molia nei ia le Afioga ia Lauofo. I le vaaiga la faapolokiki, e i ai le taofi, o lea la la mau foi la le sui o latou, aua e faatoa aloaia uma mea ia pe a uma faiga palota o lo o e mulimuli mai i faamasinoga ia o fai nei. Lona uiga, ua mafai foi la ona faasao mai le tina lena, matou te le teena. Aisea? Faamasinoga lena o le amiotonu, o le matou amiotonu. Leaga e tatau pe afai o le faasologa lea, e tatau ona sau i totonu. Matou te le teena. Matou Manaia le mea tonu lava lea o i ai, o le sui lea, ioe, si tamaitai lea o Nora, o ai Toomata Nora, ia ma le sui Palemia, oi, ma le sui taitai o le vaega HRPP. E uma la toe faaauau atu le mea, ae te vaai la i ai lea na lea na aumai sao ia le vaai faapolokiki. O lea iloa lelei lava lea e fai le su, ioe, o lea e su e Nora ia Fonotoe. Ae vaai la pe a uma toe faaauau, e fai mai le tala, E tatau la ona fiafia matai o le itumalo lea e faafogafoga mai, lea ua lua tou faipule. E uma ona toe faaauau ona aumai lea o le tala lena. E tatau la ona faafogafoga mai outou le matai o le itumalo, tatau la ona outou fiafia, lea ua lua outou faipule. Vaai le polo lea e faataavale i le mea lea, ina ia loa lelei e Fonotoe e tito i i ia Toomata. Ioe. A lea na fai mai le vaega a le FAST, toeitiiti soo sui o le FAST o valavalaau atu i ai Fonotoe faamolemole maua fia maua se fesoasoani. Ae vaai i le mea lea ua aumai i i, fesootai lelei mea ia e lua. Fesootai lelei mea ia e lua i le taumafai atu o Fonotoe, a o lea ua fai mai Tuilaepa i i, tatau la ona fiafia matai o le pitonuu lea, o le itumalo lea. Aisea? A lea o le a lua tou faipule, o lona uiga o le faamoemoe, ia faasaoina ia laua uma. E sii i luga ia le tamaitai e tusa o ona pasene e tusa ma faiga palota, ae aveesea ai lana tagi e aua le faaauauina le mea, ae ia omai. A o le tasi lea faafitauli o ni itumalo e lua ni o latou sui, ae omai, ioe, femisa'i i totonu o le fale fono o le tatou atunuu. Omai fetotoai manatu ma lagona. Tasi lena faafitauli tele o le lua o sui e omai i se itu, e talafeagai le omai e tasi le vaega, e tasi le Vaega Faaupufai e omai ai. A o le omai la ia o Vaega Faaupufai e lua, tofu tasi le itumalo ae tofu le sui ma le Vaega Faaupufai e omai totonu, ioe, femisa'i ai. O le faataitaiga lelei lava lea na tatou tilotilo uma, ioe, i le afioga i le Laauli a le Malietoa, ia ma si tinā lea na lao mai toalua. Ua galo ia te au le igoa o si tinā, a o si tinā lena, ioe, o lea na omai faatasi. Ia, na na matamata nonofo le atunuu, silasila i ai le atunuu, ae fetotoai ma lau e le tinā, ioe, le vaivai o si alii o Laauli. Ia se i faauta la i ai. A o fea e tupu mai ai le mea lena? E tupu mai le 10% lea. E tupu mai le 10% lea. Lea foi la ua avatu le faaoioi e tatau ona fiafia i le itumalo lea e omai ai Fonotoe, tatau ona outou fiafia, lea o le a lua tou faipule. E omai tou faipule, ioe, e fetotoai i totonu o le Maota Fono o Samoa. Se i faauta la i ai. A o le aafiaga lena ma le tele lena o le faafitauli o le mataupu lea tatou te talanoa nei i ai. O le a? 10%. A ua manatu loa e siitia tinā, sii ane lava level faatasi ma tama, tai 50%, ioe. Pe 10, pe 20, fai se faiga ina ia maua ai le fuainumera lea. Pe a ua naunau lava, ioe, e siitia nai tinā. Ae aua toe faapasenea. Sole, sole, tatou te faapasenea loa, ia na tatou te vaai i ai i le mea e tau o le faapasene o mea. 20, 40 tausaga, a o lea ua matua iloga ona lailai le atunuu i le tau faavasegaina o nei mea faatauvaa. Pe ana mautū mai i le 40 tausaga talu ai, na ona sui lava o le Malo sui loa. Ia te, ioe, tatou te naunau tafefē pe a na o se Atua foi lele faapea mai, ia, omai alii i luma i i, omai i luma i i, lea o le a ou talanoa atu ia outou. Nonofo mai o outou alii HRPP, nonofo mai i i. Tafio lae i se aoaiga o tatou e le Atua. A. Pe a na faapea o se Atua e saofai mai o tatou saofafai atu. Tafio lae sole. Tafio lae lona uiga pe oo ina faapea, avae lou gutu, avae lou gutu. Tiga na e iloa le mea e tatau ona fai. A. Tiga na e vaai mai o lea e te pupula atu ae saga pepelo, vaai le gutu. A. Well, imagine pe a na faapea o lea tatou te nonofo faatasi ma lo tatou Atua e silasila mai i o tatou vaai atu. E faapefea ona discipline o tatou aiga ma pena. O lena lava. backhand, fusipau, o le amo, o le mautofu, a. Tafiolae pe a no tatou faafesagai ma lo tatou Atua i la le tino. Nonofo mai i alii outou, nonofo mai i. E te finau atu lava sole sese le mea na e te, a, e fai atu lava e te pepelo, a fai, a vae le gutu, a vae le gutu. Ioe. E malie i le faalogo o Samoa, but o lea tatou te taumafai e aumai i totonu ina ia mafai ona malamalama i a tatou mataupu. Ioe. Ia, o le a faaauau le tatou, ioe, onosai mai lava, e uma loa foi tatou, ia uma loa foi ma tatou. Talia, o le a la se faafogafoga mai a alii ma faipule o le itumalo o Anoamaa i Sisifo? O le a se latou faalogologo mai? O le a lua latou, a lua e latou faipule. Ia. Se vaai la i le matagofie. Faafofoga Samoa. O le Tulafono. Manaia le lua o faipule. Sao lava le Tulafono. Ae iloa e Sao Faapito e sese le latou mataupu, ae aumai sese. Aumai sese ai totonu, aisea? Manao tele i le i'a. A ua le manumanu i le upega. O le tulaga taua la, lea ua tatou faafogafoga i le faasalalauga a le Ao o le Malo i lona faatofalaiga tutasi, o ituaiga faatofalaiga ia e faatoafilemu i le atunuu. Lea ua aumai lana malelega, ia ma e momoli lau faamalo i le tofa fetalai, tofa saili malo, o lea ua malele i ai le Ao Mamalu o le Malo. O le Ao Mamalu, o le loia faauuina ua leva ona fai lana atinae faaloia. O ia sa avea ma faauluuluga o si Matagaluega. O ia foi sa galue muamua e avea o se alii o le malu o le Malo ma le vaega mulimuli ua leva ona sui tofia mo le sui tofia mo le lata i le 20 tausaga a o le i avea ma Ao o le Malo. Lona uiga, o le matua tele o le lava tapena, le tomai ma le agavaa o i ai le Afioga ia Tuimalealiifano. O se Ao o le Malo tamalii, tamalii uiga e loto maulalo, tamalii uiga. Ma e na ua maua mai le Afioga ia Malietoa, le Afioga ia Mataafa, i lou olaga faatautua Malo. Na ou maua mai foi le Afioga ia Tupua Tamasese Lealofi le Fa, tamalii uiga latou uma nei. E faapena foi la. Vave lava si au oso atu i le vaega lea Samoa. Manaia ia o lona aumai, mea na ou te fai atu ai o Tuilaepa o le tagata e vave lona mafaufau, vave lana fetuunai. Ioe. Na ona uma na sii i luga e Tuilaepa i i, aumai qualification. Ioe. O le Ao o le Malo o lo o i ai i taimi nei. Loia, ioe. O le, o ia o se loia, o le ulu o Matagaluega, sui tofia i tausaga e tele, ioe, pei e faapena ia le tele o qualifications na tau mai. Toe tau ane le mafaufau o Tuilaepa, ua faaleaogaina uma ai lava i ina ia isi ao o le Malo na i ai muamua e aofia ai le Malietoa. Ae te iloa le tamaloa lea lea e fai nei ma ao o le Malo, ou te talitonu i le tala lea. O se tagata loto maulalo ia le Tuimalealiifano, o se tagata tausaafia tele. E i ai foi si au uo faifeau na la ola faatasi le susuga i le alii faifeau ia Sepulona Tanuvasa. Ioe, na la ola faatasi, o le molimau foi lea. O se tagata amio tausaafia, loto maulalo ma agamalu. le Tuimalealiifano. Ua ou faamaonia la le tala lea. Le a le mea lea ua tupu ai? O ai la tatou te tuuaia i mea ia? Ah. O ai la le, o ai lea ua pisia ai la le sia nei toeaina? Ma e tatou te le o i malamalama foi po o a mea i tua atu o le filemu ma le loto maualalo. Nobody knows. Ah. Ia, a o lea ua sii isi i luga e Tuilaepa le mea toe tau ae le mafaufau sole. Ua faaleaogaina uma e au Malietoa ma isi ao o le Malo, toe aapa ane loa, toe sii faatasi atu loa ma. Ae sii atu ai ma Tupua lea na nofo ma aveese le ao mamalu, aveese ma le, ioe, aveese atu ai ma le masiofo. E se i faauta i ai Samoa i nei mea tatou te vavao ai i le taimi nei. Faamatala, faamatala, faamatala qualifications o le Ao o le Malo le taimi nei. Aisea? Toe pau le lea o lo latou faamoemoega e i ai i le taimi nei. Ona o ai? O le Ao o le Malo. Toe faatietie i ai tiute ma tofi, ae fai atu le mea lea na omai i le faleie e faatauto, ae le sau e fai ona tiute. E le i mai, e le i malaga, ae nofonofo i le fale. Tele o fesili e fai i nei mea. E le tatau ona tatou nonofo fifilemu ai, filemu e pei o le lupe, atamamai e pei o gata. O le tele ia o le mataupu silisili, ioe, e le o le gata e pei ona inosia ai le lalolagi, ioe, ma faamatala ai le fili, a o lana mea na fai e atamai. Faaaoga la le atamai lena. Ioe. Tatou te fifilemu e pei o lupe, ae atamamai e pei o gata. Ioe. Ia, ua ta onosai atu, ua ta fai atu foi onosai, onosai mai le la uma, le la uma, se maua le mea lelei i pe a tatou faleaoga i mea ia. I le faapenei ona fesoua'i le tatou Malo, a la lava e taputapuai, taputapuai mai ma le loto maualalo. A lea la ua tu loa i lona tulaga, o le Ao o le Malo o lo o ia umia ia mamalu nei i lalo o le Faavae, e le tau faatonua, aisea, o le loia e atamai. A te silafia uma mea ia o lo o Ia, viva se i onosai mai. faagasolo nei. Se ua e faafofoga la oe i Samoa. Ah. O le tagata atamai e le tau faatonua. Ua faafofoga i upu. Na fai atu foi o upu e maileia ai tatou. E le tau faatonua le tagata atamai. Lona uiga, fai atu lava oso, fai atu oso. E taua e faleaoga mo tatou uma. Ioe. O fea o i ai le filemu o si nei tagata? O fea o i ai si ona amio tausaafia ma le loto maulalo? Ae sau na expect e Samoa le upu malelega masani lava na avatu e le tatou mo faaaogaina o upu, o le talatalaina o upu. O le malelega, e le tutusa ma le poloaiga. A o le malelega la lea na fai mai, lea na aumai o le malelega, a o le tatou polokalame, e le o se malelega, a o le a? Ua aumai faapoloaiga. Ua aumai faafaatonuga. A lea na aumai ma ana observations i lana, ioe, i lana, o i ina le, lea la a ita fua le atunuu i se alii loto maulalo ma se alii. Pei ona ou fai atu, ou te le iloa, ioe, le background o le tama, ua ou faalogo i tagata na latou ola faatasi ma galulue faatasi. Ioe, e le taua atu la ia te au ana mea sese foi na fai ma faaletonu ai fanua o nisi tagata, ioe, ae pei e taua ia te au nai ona uiga ia. Lea la ua pisipisia i i i le mea lea, ioe, na oso loa lea o le tagata lafi, taupe ai fagu o le isi tagata i i i le vaisua lea. Ioe. E lelei ona tatou fai ma le atamai mea. Mea na ou te fai atu ai, atamai, poto, two different words. E le tutusa le poto ma le atamai. Ioe. O le poto lava ia o le meaalofa e saili i totonu o le potu aoga atamai na aooga ai o tatou matua mai anamua, anamua, anamua lava. Na aooga i le a? I le image, o le ata, o le ata o le Atua na aooga ai outou tuaa ma o tatou matua. O le sau ai i ina le upu atamai. O le poto faatoa maua ina ua taunuu le faavae lea o tatou na fai ai le pi tautau o le A E I O U F G L M O N P S T V. He ka ro e faapopo ia maua ai upu nono. Ioe. Faaopoopo i ai tuaa o le tatou atunuu ina ua nono upu Peretania e fai ma upu Samoa. Faaopoopo loa i ai ma le he ka ro i lana pi tautau. Po o lana alfapeta. Ioe. E le teitei faaopoopo i ai mataitusi na he ka ro, H K N R. Aisea? Ina ua faaaogaina e outou tuaa ma ni ou matua, ioe, le taua o le upu e nono mai le gagana Peretania e pei o le sipuni, e pei o le palemene. Ioe, upu ia ua tatau, o lea ou te fai atu e i ai le taimi tatou te talanoa i le upu palemene, ae taua Samoa le mea na mafua ai le palemene. Na ala ai ona ou talanoa i le history o le atunuu lenei o Amerika. Ioe, o tagata ua fulitua mai i le mea tau pulega faatupu e le toe fia manatua. Lea e i ai le Malo lenei o Amerika. A e vaai i ai ia Amerika, e matua tilotilo uma i ai le lalolagi. E so fuli lava le tua, fuli i mea tau pulega e tau faakominisi, e pule tasi le aiga tupu. A o lea la pei la tau faapena si a tatou mea. Tasi le leo e sau ai. Na foi e maua ai le upu lea, parliament. Tagata na o ese mai e fai ma taupulepule se i saili se faiga ua pule faasaolo le aiga tupu i tupe o le Malo o Peretania. Se mea faafofoga la faauma tatou onosai mai. Mailoa ai le mea sao ma le mea amiotonu e tatau ona fai. I le faagasologa o mea nei o tulaga totonu o nuu, aemaise tulaga o pulenuu, tele lava mataupu vevesi e oo mai ia te au. O nisi nuu ua soona alu le atoa le sao o le nuu, fai ai ni iuga sese. Soalaupule, soalaupule, fai loa ma le iuga o le a o ese nisi alii o le nuu. O le tasi lena mea maoae e matua tautau ai Samoa i totonu o saofaiga a nuu. E gaoga pio a sao po o le toalua po o le toatolu e faia i upu a le nuu. Fai loa ma le faaiuga o le a o ese ia le tele o le nuu e faatu lava le latou nuu. Ma fai foi le latou pulenuu ma oo mai ai le mataupu ia te au. Tele o taimi ou te taumafai o e fai, fai lelei le tou nuu. Ia, o le tulaga lena i le mea o le, e manatua lelei, o matai uma a Samoa o alii faamasino, alii ma tamaitai faamasino, latou te faamasinoina mataupu lavelave e ono lamatia ai le maopoopoga ae fai ai lava ma faaiuga. Pe a vaai atu ia le toatele o le nuu, ua ave lava ia le faamaualuga o le sao o le nuu, po o latou e toalua po o toatolu, ia lafoai loa. E matautia le tulaga lea e i ai le tatou atunuu, o le malamalama o tatou tagata i mea e tutupu. Aisea? Leaga e faapea foi mea lea e tutupu i totonu o nuu. E oo foi i mea nei o faamasinoga e fai, ua leai lava, masalo e tai leai lava se nuu o la e saofai mai ai matai ua omai i i le faamasinoga o fanua ma suafa, ma latou malamalama lelei ai i le faagasologa o lo o faatino ai e faamasinoga, ma latou iloa ai le mea tonu o lo o fai ma le mea sese ua fai. Ma omai ai ia te au. O le ala lena e tele ai foi lou iloa. Aisea le mea omai ai ia te au? O ai, o ai o le a sulu i ai? O ai o le a sulu i ai le tatou atunuu? Sulu mai loa ia te au, matou o sui filifilia o le tatou atunuu. Afai o atu le faamasinoga ae faaletonu, o ai nisi e toe, o toe aisea? Sulu mai loa ia te au. A lea ou te iloa lelei ia, e le o sau matafaioi. Ona ave loa lea o lau tusi i le faamasinoga, e Faamasino Sili ma ou fai i ai, ia po o le Peresetene foi. Se se i vaavaai ane o tou mataupu na. Lea ua, Vaai ane o tou mataupu na ua tele lea ua au le lana tele o tatou pule atunuu. i le faamasinoga. Ioe, faafofoga lelei lava i le mea o le tu, o le nofonofo si pausisi o le, o le vaega ia e toatolu, Faamasinoga, Palemene, Pule Faatonu. Aua e faafofoga lelei lava la i ai. Ave lana tusi, sulu atu le tagata, ave lana tusi i le Faamasinoga, vaai le mea lea faapea ma faapea, vaai le mea lea faapea ma faapea. Fea lea e i ai le pule i le mea lea? Fea le mea o i ai le nofonofo o le tagata i si ona pausisi, fai si ana pule i le mea o lo o i ai i le tafatolu lea? E a Samoa? Ae vaai lea manino i i. Na ona sulu atu lava le tagata i, o ia o le tagata filifilia, sii le telefoni, telefoni i o i le faamasinoga, sole vaai le mea lea. Tusi le tusi, alu i tai i le faamasinoga, fai le mea lea ua ou fai atu ai. O fea la o taoto ai le... Lea ua oo lana pule i le faamasinoga. So, le Samoa faafogafoga ma le atamai. Ia lea la faauma, la latou tatou, ia. E omai ia te au. Ae vaavaai lelei ia tou mataupu. E leai nisi e sulu i ai le atunuu. A o atu loa i tai, ae faaletonu mai le tali i tai. O le a la le mea e fai? O loa tagata i o latou sui, sui na filifilia. E vave la ona lagona e matou, matou nei o sui filifilia, le mafatia o tatou tagata. Mea na e tatau ona faataua e faamasino. Faataua e faamasino ia le latou galuega. O Samoa lenei. Aua e te sau ma ou Faafofoga le gagana Samoa, faafofoga le gagana. Sau ma ou talitonuga, o matou e paia. O matou e paia. E uma loa le Atua pito matou, e leai o Samoa lenei. Samoa lenei faamasino uma ia o tatou tagata matai i le sao ma le le fetaui o ni iuga e fai. Le ala lea e taua tele ai le tutupu mai o mea nei i le taimi lenei. Taua tele. Taua mo le malamalama o le tatou atunuu. Ia tutupu mai i le lumanai ae ua iloa le auala e tatau ona fofo malie ai. E i ai taimi sa tulai mai ai foi, masalo po o le 20, oi po o le 30 tausaga talu mai. E Bring the comment forward, please. No. Toatele ai mea na tutupu foi i nisi o aiga, aemaise lava se faamasino. O lea ou te talanoa atu i faamasinoga o fanua ma suafa. Aemaise lava se faamasino. O le a le mea tupu? Ia o upu ia, toeitiiti ona tatou vaavaai atu lea, ua talatalanoa toatasi, upu na a le atunuu. E faatino ai i ina le latou fetuunga, fetuu o se faamasino. O le a le mea tupu? E alu alu lava moe. E vaai atu o se valivali ane lea e faamasino i na ona aso. ua oo i ai le fetuu a le atunuu. O le mea foi la lena e tupu i le taimi lenei. Ia manatua lelei e Faamasino, e ese lava le tou galuega o lo o fai. Ese lava le tou galuega fai ma le faautauta. Aua o le atunuu lea e matau, a fetuu loa outou e le atunuu lenei, tou te savalivali ane, ua leai se tou mamalu, ua leai se faaaloalo sa masani ona avatu ia te outou. O le mea lena e taua tele ai ia mea nei, o le faatino lelei o faamasinoga e pei ona lauga ai ia le tasi foi faifeau i lotu ia sa fai nei, lotu o le faamasinoga. Lauga le faifeau i le 20 tausaga talu ai, fai mai lana tala, outou o faamasino, a outou saofafai loa i tou nofoaga faale-faamasinoga, ona manatua lea, aua, aua, aua ne i faia a outou faamasinoga e faavae i le alofa, alofa i se pati ua e ua naunau i ai lou loto, po o le alofa i se tagata o lou aiga, a o la e solitulafono. Faavae lea, faavae au faamasinoga i luga o le faamasinoga tonu. E sau ai le faamasinoga tonu, e sau mai le tofamamao i le mea tonu o lo o afio ai le Atua e totonu o i tatou taitoatasi. I le faamasinoga muamua lava na fai i le va o le lagi ma le lalolagi, o se faamasinoga uiga ese. O faamasino uma lava i le lalolagi e faalagolago i molimau. Faalagolago i molimau. E ala lena e taua tele ai le fofoga uma o molimau. Ae le o le alu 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 o le faamasinoga, na fofoga lea o molimau e malo ai le FAST, ae le fofoga molimau e malo e ono malo ai le HRPP. O le a le mea na tupu? Ina ua fai le faamasinoga lea o Atamu ma Eva, pau lea o le faamasinoga, e le moomia e le Atua, le Atua o le faamasino o tagata uma, o le Faamasino Sili. E le moomia e le Atua ia ni molimau ma se avanoa e ave e talanoa mai ai le tagata e puipui e ia ia lava. A o le a le mea na fai? Na fesiligia lava e le Atua Atamu ma Eva. Fesiligia lava e le Atua Atamu ma Eva e fai se la faamatalaga e uiga i le la talepea o le poloaiga. Ina ua uma lelei ia ona fai le faamatalaga ma le molimau a Atamu ma Eva, ona faatoa fai loa lea o le iuga e le Atua. O le a le iuga? E oo lava ia tatou tatou aafia ai. O le a e oti. E te oti. Taimi lena e le i ai se tagata, e le i ai se mea e igoa o se oti e oo i le tagata ma le lalolagi. A o le taimi lava ua fai ai loa le iuga lea, o le a oo mai le oti i le tagata, o le a oo mai faamai, e te ai ma le afa au meaai. Mo le fafine, o ia lea na na tele ai faaletonu, e te fanau ma le tiga. O le faasalaga lena o tatou uma, ina ua uma ona fai le molimau, ua fesiligia e le Atua Atamu ma Eva, o se faamasinoga uiga ese, ona na fesili lava, na ave lava le avanoa e le e le Atua ia Atamu ma Eva e aumai ai se la se la faamatalaga, ae la lava ua leva ona silafia e le Atua ia le afuaga o nei mea uma. Lea la ua faataoto mai e le Atua o le Faamasino Silisili o le lagi ma le lalolagi le auala e tatau ona faatino ai faamasinoga, valaau uma ia molimau. A o se faamasinoga e alu alu lava, taofi molimau, ona e ono manuia ai le HRPP, ua soli ia le faataitaiga lelei na aumai e le Atua i le lalolagi. E faapena foi i totonu o nuu, e tatau foi i fonotaga a nuu ona valaau pea le o le a faasala ina ia aumai se faamatalaga o le mea o le a faasala ai. Leaga o le taiala lea na faataoto mai e le Atua mai i le amataga tatou te mulimuli ai. O le tulaga lena ua ou faataua ai la outou fesili mai mo se isi foi o fesoasoani atu e faaiu ai la outou talaga i le ave o lau faamalo, lau faamalo i le Ao Mamalu o le Malo, faamalulu foi i le Faamasinoga. Ave pea lau lagolago ma lau ma lou faaaloalo i le Faamasinoga. Le o tatou uma ni agelu. E i ai lava foi le taimi e i ai le sasi, le o tatou ni agelu. A ia tatou nofo tatalo foi i le Atua e faamalosiau i le Alii Faamasino Sili, ia faapea foi ma Alii Faamasino. E le faigofie le latou galuega, ae ia ia te outou foi le lototele, fai ai faaiuga, ia aua ai ne i tilofia outou ma la outou tautoga sa fai. Ae ou te faamalo foi i le tapuaiga a Samoa, Samoa lenei ua lauiloa i le lalolagi, e fofoa lamea ai mataupu uma e tulai mai i le lotoifale. Faafetai foi i le aufaitatalo i a outou talosaga faifaipea ina ia maua e Samoa le toafilemu. Tatalo foi ina ia fesoasoani le Agaga o le Atua, e le faigofie foi le galuega o lo o faafeagai ia ma le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo. Ia tatalo foi mo latou e eseese ia latou foi talitonuga ma o matou foi talitonuga. O uiga ia o le lalolagi o lo o tatou i ai, e mafai ona i ai se atoa, a o aga ia ma tu faale-atunuu tatou te fefaamagaloai. A ia tuu mai pea mataupu faa-faavae, faa upufai o Malo e fai lava si loloto o mataupu nei. O le ala foi lea e faigata ai ona Manatu Samoa o lea ua manino lau faafofoga mai, ia, se i tape atu la, ia. E le faigofie Samoa ona tatou taumafai e faamalu le mea lea ua e faafofoga nei i ai. Se i vagana ua e malamalama lelei, ioe, e faatoa e iloa ai lea. Le mea lea na ou naunau ai se i aumai se i o tatou faalogologo faatasi i ai. E te silasila i fofoga, o le tone o le leo, o le lafoga o upu, vaega mulimuli lea na tatou faafogafoga, lea na outou faafogafoga ma ou faalogo atu i ai. O le upu na e taua na aumai i ina i le tele o le gasu lea na aumai mulimuli, o le a? O le fetuu. E toe aloalosa solo upu ma tala, ae talofa e afai e manino si faamasino sili i le faa-Samoa, a o faalogologo i le saunoaga lea, e leai lava se isi o alu i ai. Ua avea le tiga i le toulu taitasi o le vaega a le HRPP, ae tumau pea ia, ioe, tumau pea fuainumera i le vaega lea, a o lea e aumai lava le poloaiga e le o uncertain, e le o mautinoa le fuainumera o mea le mautinoa. Ioe. Ia pei o lena Samoa le popolega lea e te vaavaai, lea ua e vaavaai mai i ai, O lea ua amata ona toe monomono mai le sau o le Ao o le Malo e tofi sao le a? Le Palemia. Lea e pei e faatafatafafuga mai faapea i lau faafofoga, a faapea na e faafofoga lelei i ai, o lea ua toe aumai tofi o le Ao o le Malo na nonofo maaveese i le fia sefulu tausaga talu ai. Na maliu atu lava le Malietoa ma aveese atu ai ma Tulafono le malosiaga ma le power sa i ai le Ao o le Malo e na te tofia ai se Palemia a o se Sui Palemia. A ua a le mea lea ua fai? Ioe, e lelei le tatou malamalama Samoa. A le isi faatautoga na sa fai ese mai Mulinuu ae na fai fea? Fai i fale taalo foi ia i fea le igoa o le mea. Ioe, na sa faatauto ai, ioe, ae na fai fea? Fai ina ua i ai le majority i le vaega a le HRPP. E le i toe tofia e se ao se Malo le Palemia o Samoa. E lelei la lea tatou, e manaia si faleaoga lea. Samoa e manaia si faleaoga lea. Ioe, aua le maumauina fua le taimi i le tele o isi mau mea, e le maua ai se tatou mea, tatou silasila totoa i le mea lea. O le mea lea na ou fiafia ai e aumai, se i e silasila totoa. Ioe. I le vaega lea ua aumai i i, o ai o tatou lea e tau faasee? O ai o tatou lea e tau faavalea? Ia, fai ane lava e le tagata ia lana tali. Mea la lena e taua ai le si video lea na tatou faalogologo nei i ai. Sii, mea lea e sau mea, sii muamua i luga, palasi i lalo. Sii i luga, palasi i lalo. Ah. Oi, chole, ai. E, ka ke le iloa pe ka ke aka e pe ka ke kangi ngi ko ngā mea. Ah. Sii sii i luga, matua palasi ifo i lalo ina le aoga. Ah, vaai la i le tala sole, aumai le tala. O aso ia i faamasinoga e. A fetuu oe i le atunuu, e te savali ane fua sole. O matua telenoa i luga o le auala, le fetuu. A te iloa fai mai le tusi, o le taimi a te fetuu ai, e toe ū mai le au o le fetuu lena ia tatou. Ou te talitonu foi la, ou te talitonu i le upu fetuu, e tusa pe te le aumai le, fai mai le upu fetuu, a o le oppression, oppress, lava lena e tau atu ai i le Atua le soifua taotaomia o ona tagata. E faamatala e le oi le mafaufau. E faamatala. Lea e vevesi mai nei, lea e omai nei Samoa, fai mai, ae, o lea e filemu Samoa. O le a le mea o le a o ai fua ia foi, ia Visekota ma Maiava ma Leala i le la polokalame po o ananei ea po o ananafi na ua matamata ai. Ioe. Ua o, ua o lau vaega lea ma ave lau i fafo. Lau i fafo i le Commonwealth, lau i fafo i Malo tetele. Ae le kea mai, la e fai mai Malo tetele. O le a tatou faalavelave foi i Samoa, la e filemu Samoa. Le atunuu e, e sili atu le mea o le pologa o le mafaufau nai lo le sasa o le tino. E sasa nei lava oe ma au i le salulima. Ioe, tagi atu nei ae vaai atu foi ua toe lili mai le isi 2 itula. Uma le maini o le tino. Physical. A o le a le ituaiga maini lea e maini ai tatou Samoa i le taimi nei? Psychologically and mentally. Mafaufau. Oki atoa le mafaufau. Aisea? A faafefea ea nei mea sole? Leaga o tatou uma seivagana tagata ia e olaola noa na o le ai lava inu, moe, uma. Pe a le manatu le tagata i le nuu na fanau ma soifua ai. Mea lea na tatou inaina. E atu ai le loto, o atu ai le mafaufau, lafo tupe i Samoa. Faafefea na fai? Ah. Talofa e i le faamasino sole. O fea la o taoto ai le upu lea e aumai e nofonofo lava le tagata i le tafatolu lea. Nofonofo lava le tagata i isi ona pausisi ma fai isi ana tamai pule. Pule o i o, pule o i i, pule o i o. E le feaiaai. Lea la ua e faafofoga i le aso lenei. Ua le gata na fai le faatonuga e le Faamasinoga, ae toe fetuu ma le Faamasinoga. Tusa pe le o fai atu e fetuu, a o upu ma tala ia na e faafofoga nei, ua lava lena ma totoe. Talofa e Sole. Talofa e Sole. O lau tala Samoa, a toe foi pei o le mea e mananao e pe ave toe foi i le atunuu e fai le palota, e le vavalo le tatou polokalame, ae itea mea, e iite le tatou polokalame, e fasa le vale, ae taunuu. Ioe. E toe nofo mai fua si faamasino sili ma le latou vasega o faamasino, o le ua tauga upu, ua tauga upu ma tala. Fea le mea taoto ai mea ia? Tafio la e sole. Tafio la e sole. Sau ai le isi vaega, fai mai le tala, e le filifilia e le atunuu se ao se Malo, se Palemia ma se Sui Palemia. Pau tagata e filifili e le Malo Samoa mai itumalo ia e 51, na o sui faipule. Na faatoa omai loa lea o sui faipule ia, sue le Palemia. Ioe. O fea ni mea o faapea? A faafefea nei ae le mananao ia itumalo e 51, e leai ni matou, o ai la e filifilia le Palemia? And yet, o le Palemia foi lea e filifili mai e lona itumalo, teitei lava oo mai totonu i i. Yeah. Ua matua iloga sole ona lailai le atunuu faa le mafaufau. Na tou te fai mai filemu le ala i le taeao agi mai le savili ai le inu le ti. E le o le tuaiga safa lena o lea e fai atu ai le tatou polokalame. E ese lava le mea lena e aumai. E le o le tuaiga filemu lea o lea e talanoa atu ai le tatou polokalame. Ioe. Ae ua ta fiafia foi i le, o lea pei ua finau nisi tagata, a o fea ea le FAST sole? O fea ea na o le nofonofo lava ua leai se ta. Step back. Step back and be focused. Focus i le a? Vaai taulai i lou faatuatuaga. Ma faaeteete tala la, toe, toe, faaeteete le mea o le toe o i luga o, ioe. Faaeteete le Facebook, faaeteete faamatalaga e talafo. Ua i fale matega Samoa. Ioe. Every little movement, every little step we make, everything is count i le vaai a le fili i le taimi lenei. So matapoto, matapoto, ioe, le faatuatua i le Atua Samoa. Ia ona ou fai atu, ua i fale matega o upu nā a le tatou atunuu. Ia, o a tatou mea makemake? E iite le tatou polokalame e le vavalo, ae itea e le tatou polokalame e afua ai ona faaigoa o le fasa le vale ae taunuu. E i ai taimi e taunuu ai i fasafasaga ia a le vale e fai atu. Ma e le mafai Samoa ona sese. Alu alu lava le mea ua sasa sasa si faamasino ma le vasega o faamasino, ae aumai ai ma le faamasinoga a le Atua ia Atamu ma Eva. Out of context. Ioe. O le fesili a le Atua, o le Atua e manino malamalama. Ae e le i oo le fesili a le Atua ia Atamu. E le i faapea na fesili le Atua ia Atamu, o fea oe sole Atamu? Ona e faapea e le o iloa e le Atua le mea lea e lafi ai Atamu. Manino lelei ma malamalama lelei Atamu, ia le Atua ia Atamu. Manino lelei, o le mea na fia iloa, po o malamalama Atamu ma Eva i lo la lē usitai. Ea. E lē o fia iloa e le Atua po o fea le mea o lalafi ai le toalua lea. O fea oe Atamu? Ae tali Atamu. Ioe. O le a? O le a le mea na e aumaia ia te au? Ae tusi le lima o Atamu i le isi. E fai atu ia Atamu. Ioe. O le fafine na e aumaia ia te au. A lea ua aumai i le tala lea. Lea ua aumai i e fai ai se le fiafia i le faamasinoga ma latou faaiuga. O lea sa a e tago lava oe rephrase le tala, leaga lava le faamasino ma le vasega o faamasinoga e amio piopio, ioe, o le opposite o le amiotonu lea na ia aumaia. Ioe. Fetuu. E le i fesili le Atua ona e faapea e fia iloa e le Atua faaletonu o Atamu. Malamalama lelei le Atua. Ioe. Malamalama lelei, e le mafai la ona aumai e faamatala ai le mea lea, le mea lea na tatou talanoa ai. E le mafai, e out of context i le vaai a le tatou polokalame. Ia, ou te vaai atu lea ua 3 tatou itula. Ah, pei ua fai si ova o lou taimi, ioe, ona o fai si umi o le video lea. Ia, afai na e faafogafoga i faigalotu a le vaega a le upu a le a foi, a le Fast Party, e tatau foi na e matamata i faigalotu a le isi vaega, a le HRPP. E faapena lau matamata, ou te le matamata i tutasi, leaga e le maua ai sau mea aoga. Ae faapena lau matamata i itu uma e lua, matamata o i le faigalotu, matamata i ma faalogologo totoa i faigalotu. Ioe. A ua tau nei la lau, ua faamalulu atu ua galo ia te au le sui sa na faia le lotu. Ua ou taua le upu lea o le out of context. Ou te faamatalaina ai foi ia le faigalotu lea. Na fai le lotu, o le tusi faitau, faataoto lona mataupu muamua, lona fuaiupu muamua e oo i le 7. Ia, o le fesili, o le a le faataoto? O ai le tusitala o le Faataoto? O anafea na tusi ai e le tusitala le Faataoto? Le a le taimi, setting, na tusi ai e le tusitala le Faataoto? Ona o tatou mai, tatou taumafai loa laia lea e vane mai le mea lea i totonu, lea na tuu e le tusitala. Aumai mea lea na tuu e le tusitala i totonu, exegesis. Vane mai le taua penina mea na i totonu o le na tusi e le tusitala. A o le mea lea na tupu i le faigalotu lea. Ioe. Ua le, ua le, he didn't draw out, but he draw in. Ua tuu i ai ona mafaufauga i totonu. Eisegesis. Ua le exegesis, a ua eisegesis. Ua tuu i ai ona mafaufauga i totonu, te iloa le faigata o lau faalogo i le faaiuga o lana theme na ia aumaia ai. O le faigata lea o le mea o le tagata faitau Tusi Paia. Aisea? Leaga e tatou te tuu i ai o tatou mafaufauga i totonu o le feau, ae le vane mai le mea la e faamatala mai e le feau. Ia ua tuu tuu la i totonu, fai mai le faaupuga na faauma i ai. Ioe. O lana feau faamalosi na ave i le latou vaega. HRPP faamalolosi. E le i taitai uma o tatou faamalolosi e faaauau, aua ne i vale tuulima o tatou tiute ma faiva. O a tiute? O a faiva? Sole. Ae sau le upu, faitau le tusi lea ua fai atu ai, Faataoto lona mataupu muamua, fuaiupu muamua e oo i le 7, faaaoga mai loa le fuaiupu e 7, ua tuu i ai totonu, eisegesis, terms na e faamatala ai le, ioe, le dangers o lo tatou tuu o tatou mafaufauga i totonu o le Tusi Paia, ae le aumai i fafo le mea lea e faamatala mai e le Tusi Paia. Na sau loa laia lea o lana theme aumai. Aua ne i tatou tuuina atu le faigamalo i lima o e valelea. Oka oka e. Afai na e faafofoga, alu e faitau ma e faafofoga i le faigalotu lena. A le sui ou te faamalulu atu Samoa au e fai si faaletonu i mea nei o igoa o tagata. Tau le lelei lou memory e matau suafa ma igoa o tagata. Ae afai o e manatua, afai na e matamata i le video lea ou te talanoa atu ai. Ioe. Manaia manaia si ana aumai le amataga e ui lava ina pei o lea ou te fai atu, it's way out of context. O le vaai lena a le tatou polokalame. Ioe. Manaia manaia ae sau le mea sole fai mai. Faauiga mai le fuaiupu e 7 na fai ma na faamamafa. O le tagata valea ma le tagata poto. Le tatou aiga faamalolosi. Ioe. Aua ne i o tatou faamatuuina atu o tatou tiute ma faiva. O a tiute? Aua ne i o tatou faamatuuina atu le faigamalo a Samoa i lima o e valelea. O ai la le ave i ai le upu? Ah. O ai le, se i fai mai sau tala, o ai le refer i ai le mea lea? Aua ne i mas, leai, nobody else but le fast, because there are only two of them le compete i le mea lea. O le faaeteetega lea i le mea e tau, e le o au o se faifeau, e le o au foi o se tagata e i ai, ioe, i se Tusi Paia, leai, mamao, mamao i sini ma lou tagata. Na o si o faatauvaa lea. Pau le mea ou te iloa. Ioe. E i ai lau meaalofa. Pau lena le mea ou te iloa. Everything else, I have no idea. Ioe. Ia lena Samoa, alu e saili le faigalotu lea ou te fai atu ai. Na ou matamata ina po, na sente mai e le tagata ia te au. Ia na ou matamata e tiga na ou faalogo atu ou fia moe. Ae se i ou saili po o le a le faaiuga o lana. Ioe. Na ou maua loa lana faaiuga lena. Na ou nofo lava lea ma ou toe tilotilo leitioa i latou e atamamai i le Tusi Paia ma terms ia na ou faaaogaina atu. Ioe. Exegesis ma le eisegesis. O le mea ua tusi e le Tusitala e aumai ai le feau tatou te o e tufi taufao vane mai fafo le mea lena. Aumai i fafo e fai ma feau tatou te ola ai. Ae le o le tuu o le feau na tusi e le Tusitala, ae o atu tatou momono i ai totonu lo tatou lava iloa. Eisegesis. Ia, pei ua ova mamao lou taimi Samoa, o lea ua 3 itula. Ae a o tatou toe o e matamata mea ia, fai se ai. Fai se ai o mea ia, ae aua na o le matamata. Ioe. Aua ne i o tatou omai ma ni siusiu, ae tatou omai ma aulape, omai ma aiaiga. O upu na e iloa ai le alolofa ma le faaaloalo o le tatou atunuu. Aua ne i toe aumaia ni upu, ioe, ona tatou omai lea tatou o sese ai faapea. Samoa e le atunuu e, faamalulu atu, ioe, ia, tofamamao Auapaau, pe na i ai se isi na matamata ai i le faigalotu lea ou te fai atu nei, te i ua outou manatu ou te, ua ou, ua ou faaseseina outou. Ioe, ae lelei ona outou silasila totoa, saili le faigalotu, o le tagata tino lelei, pei e faaulusina o le faipule, e matua nimo ia te au lona suafa. Ioe, ae o lana tusi faitau lena na faitau, o le a? O le Faataoto muamua mai le fuaiupu muamua seia oo i le fuaiupu e 7. Ioe, na matuai momomo lava lou loto i lana feau, ioe, na aumai. O le a? Aua ne i o tatou tuuina atu le faigamalo i lima o e e valelea tafio la e sole. Faauma atu faapena lau polokalame, tatou toe feiloai taeao i le taimi, ioe, e pei ona masani ai. Ae se i ta atu le tatou pese lea, ua alu le tatou polokalame. Ia, se i ta mai lava le pese lea, ia, o le poga la lea o se i onosai mai. Lea la ua alu atu ma le tatou IT, onosai mai. Ioe, o mea a tatou e faapena ona fai. Toeitiiti foi ona outou le iloa mai lea. Ae onosai mai, malo le onosai. faifai pea. Te fiu lava oe aloha mau, o te maua lava oe i se aso. Le au failotu, ua tatalo Ekalesia e tagata mai ana popogi. Ae ua fai o se faigata, Satani foi ua alu i le lotu. Ua faifeau ua palaa ia laugaina o le upu moni. Tulai mai tautuana, aua le fefevai lou tofi. Avai le Atua, Samoa e o si au agoso nei faapea ua ou talaoso. O le tofa nai tuaa na fausia ai Tulafono. Taufua le suafa o Ieova, fia talofa i saupolo. Ua tamamai o le atunuu e le toe sausau faakevolo. I faifai pea lau amio, lau amio faifai pea. Te fiu lava oe aloalo mau, o te maua lava oe i se aso. I faifai pea lau amio, lau amio faifai pea. Te fiu lava oe aloalo mau, o te maua lava oe i se aso. Mai le Faamasinoga i le aso ua faamavae ai nei mai le tofi o le itumalo Safata 2, le sa manumalo mai le faaiuga o le palota tele o Aperila aso 9, le Afioga a Nonu Teo Lomialagi Lose Niumata o le HRPP. O le mataupu lea na oo i le Faamasinoga ina ua tagi le sui o le Vaega Faaupufai le FAS mai lea itumalo, Laumatiamanu Ringo Purcell, faasaga i le Afioga a Nonu, ma ua manino ai nei le toe fo'i atu o lea itumalo e fai la la faiga palota, ma ua pa'u ai fo'i le isi nofoa o le HRPP 20 ai ae tumau pea le FAS i le 26. O le isi mataupu o le aso lea ua maua fo'i lona ia taunuuga mo le taimi nei, lea na masii mai ai alii ma faipule o le itumalo Gagaemauga Numera 1 e seu malo i le tagi e le sui o Saleaula na le i manuia, le Afioga a Laufou Faamanu o le HRPP. Na tagi Laufou faasaga i le Afioga a Tuala Iosefo Ponifasio, o lea ua tofia e fai ma sui Palemia a le faigamalo a le FAS. Peitai, e silia ma le itulā o fai feutagaiga i le va o le Susuga a Laufou ma lona nuu, faapea matai mai afioaga o Samalaeulu, Patamea ma Mauga. E i ai aiaiga na manao i ai le Susuga a Laufou e ave ai i tua lana tagi, e aofia ai le faia lea o se lamaliega ma Tuala e ave i tua a la tagi pe a faasao mai se sui o le HRPP o lo o tagi foi faasaga i se sui o le FAS. Ma le isi, o le faamavae o Tuala ae la toe o e fai mai le la faiga palota. Peitai, o nā tulaga uma na manumalo lava le tofa faale-Atua, ina ua maua se agaga filemu o le Susuga a Laufou mulimuli ane i le avatū aumai i le va o alii ma faipule o le itumalo, ma ua taunuu ai lenei mataupu i sona taatiaga filemu e fealofani ai le itumalo e pei ona saunoa le Susuga a Laufou. Ia, ua afio mai le Agaga Paia, ia, o le agaga lea, o le galuega a le Agaga Paia, ia, o lea ua tiu ai i le agaga o le Atua i lenei aso. Ia, tusa ai foi ma le gasegase, le feagai foi ma le Afioga i le Saoalii, ia, mea moni lava, ia, e tapena ai itu uma, ioe, ia, peitai, ia, o le agaga o le Atua o lea ua ulufia foi ia se vaivai, ia, o lea ua tala ia Sega se o matou vaivai, ia, ona o le alofa e le o se isi, o le uso, ia, o le afioga ia Tuala, ia, a tuu ai se isi itu, ia, o au o le Sala, leaga o feoi o le suafa Sala, ia, o uiga lava ia e taaalo lava tama o le uso, ia, ae faafetai ua aumai e le Atua le manuia o le Atua e e faaiuina ai le ma faamoemoe. Faafetai foi i le tapuaiga o nai o ma nuu, afioaga, ia le mamalu ia Saleaula i le lua ma Maopu sa Peseta foi ma Usoalii. O le Saleaula ma lana faatufugaga ma lona faletufuga ma ena pule, ia faafetai, faafetai mo le seumalo aua le aso ma le faamoemoe, aemaise foi le afioaga o Aiga Sa Tuala, le Aiga Faalagilagi, aua Tuala ma Sala ma lo latou lua ia Tevaga ma Vaifale ma Samuliaga. Lagona lava le agaga faafetai ona ua seumalo i le aso, ia o le agaga lea o le Atua. Ia o lea o le a galue ma afio foi le Afioga i le Saoalii, ia aua ona faiva manaia, ia aua foi le faamoemoe o le tofi faipule o lenei itumalo o le Gagaemauga Nu.1. Ia pei o sa matou tala lea i le ava tele ma le faaaloalo. O le agaga foi lea o le saunoaga a Tuala mulimuli ane ai le uma ane ona fofo alamea o le latou mataupu ma ua toaga malie i itu uma, lea na faafetaia ai e le Afioga a Tuala lona nuu ae o le itumalo i le tofa faale-Atua i le susuga a Laufou. Ia, o lena ua manino foi le faafofogaaga, o lea ua saunoa Laufou, ia, ua saunoa foi le Atua i lenei taeao, saunoa manino foi Laufou i le tulaga ua i ai le mataupu, ia lea ua tafa lona finagalo, manumalo le lana tofa faale-Atua i lenei taeao, ia lea ua toe ave ai i tua le mataupu, ia ma ua malie foi i tuutuuga uma ua i ai, ia o le a faapena foi ona ave i tua lau mataupu. Ia atonu o uiga ia faatamalii lea ua faailo i lenei taeao, ia o le tala moni lava, ia tatou viia le Atua. Faafetai foi i le itumalo, ua maua le ai o le ta itumalo Laufou i lenei taeao. Ia lea o le a toe malaga atu mo Salafai ma le agaga fiafia ma le agaga faafetai. Ia, o le tala lea i lenei taeao, e lagona lava le fiafia, lagona foi le agaga faafetai i le Atua. E moni lava sa tapena mea uma, ia leai e manumalo lava le taimi o le Atua. Ia o le tala lea ma le faaaloalo lava. Na tatalo foi Tuala i le susuga a Laufou e la te galulue faatasi le agai ai i luma, ae o saunoa foi le Afioga a Sala Vaimili mai le itumalo i lana tuualalo ia avea lenei aso o se taeao fou mo Gagaemauga numera 1 i le fealofani ma le feoeoa'i a o le filemu o la mea fai i le agai i luma. O lo o faagasolo ai pea le folasaga a loia o lo o tulai i le mataupu a Lopaoo Natanielu Mua faasaga ia Niuava Eti o le itumalo o Vaisigano mai Savaii. O Niuava Eti lea na manumalo mai le lā palota tele, peitai o le tagi a Lopaoo na tuuai ai Niuava i ni faiga faatosina o le palota. O le uma ane ai o folasaga i le aso, ona iloa ai lea o se taimi e lau ai le iuga o lena foi mataupu. O lo o tulai ai Lucy Silva mo Lopaoo, ae o le Susuga a Tania Toailoa mo Niuava Eti. Ae o le tagi a Toomata Nora faasaga i le faipule manumalo o lo la itumalo Anoamaa 2, le Susuga Toe Pierre Lauofo, ua toe tolo atu ai i le 9 i le taeao a taeao mo le faamalieina o nisi vaega manaomia e le Faamasinoga. Ua ua tamuana ai lenei itula, manuia toega o lenei foi aso. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. E au Rippers Junior Market i totonu o le aai o Long Beach, o loo maua ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fia atu ma tala atu o aao i le L Rupert's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90805. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're totonu lau o luau Vai le pepese nei mai mau Afifi malu o le tama Vai le lau ulu nei matalatala Le lau fai faapito i totonu Vai i masae pape o se pomo Vela mai loa o le tama se faalaititi Ina pese ange so le ngā leo Sofia ai le me maua. Talofa e. Ia o le alo manatu i lenei taimi. E, ka ke koe manatua ia ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. Moni. Taimi o le ia aemaise lava le tama le ia o le matou aiga e 100 lava popo e fai ai le ulu palusami. Ia o lea ua tatou i lenei atunuu. Ia. Ioe, e pau, e ke tau silafia se fale mo i. O lena foi la tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea o le Auripo Juniors Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma ai mea ia? E maua uma i ina se te alu atu uma le sa le Auripo's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 521 o Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805 o lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fai, taga raisa, ma taga luau. E faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le El Rupio's Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni o le 562 247 1988. El Rupio's Junior Market. Ia, e manatu Samoa o lea ua tatou agai mai i siui o le tatou polokalame. Nisi na o faasalalauga faapisinisi e le gata i totonu o le tautua a le Rupiah Junior Market i mea tau mea taumafa oloa Samoa, o lo o i ai foi la i totonu ma le tautua ma le auaunaga a le Vico Western Union ma le Ria's Money Transfer mo i tatou ia e fiafia e fafaga le tatou remittance i Samoa, afe ane i le tautua ma le auaunaga lena a le faleoloa Samoa ua taua o le Al Rubio's Carniceria Tuna Market. E faatau sau meaai Samoa, ioe mea tausami vela, mai le aso, aso Tofi, aso Faraile, aso Toonai, aso Sa. Ioe, maua le meaai Mexico, so o se tuaiga pe a e afe i ai, e le mafai ona e iloa pe a e le afe i ai, alu ma lafo se tupe i Samoa. Ioe, o le tautua a le Western Union lafo nei, maua nei, e uma nei foi i lona faaaogaina. Ioe, aua ne i vaivai tatou, ia, o lo tatou sao foi lea mo le tautuaina o Samoa, ioe, e ala i le tatou remittance, e pei o le vaega lena o le sao lena o tatou, ia, mo vaega mo le tatou atunuu i lona tauatinaeina i lona tamaoaiga. Ia, e le gata foi la i le tautua, a ua i ai foi le tatou faletaavale ua taua o le Performance Auto Sales. Ioe, ia, mo for more information, contact Ike or Ike Manda i le telefoni, ia, e pei ona faailoa mai o le 562 695 6900, telefoni feaveai 909 632 6561, ia, ma le latou tuatusi lena 11540 East Whittier Boulevard, City of Whittier, California 90601. Ioe, valaau nei i ai, ia mafai foi ona fai se trade in, ave se taavale, aumai se taavale fou pe afai ua e manatu i le tulaga lena. Valaau fesili mo le alii o Aike, ia po o Ike Manda. E gata foi la i lena, a ua i ai foi le tautua a le vaega foi lea aumaia le container taro, le Taro Hut. Ia o le igoa lena o le kamupani, Taro Hut. Se i sue mai le telefoni ua le... Ae e tailua masina ma sau o le mea o le frozen taro, ua le o toe sau le talo lautele e aumaia le talo foi le fresh, le fresh taro, a ua sau le tama na, aemaise lava tatou ia e augatata e fai saka fai umu, aumai sao lava ave i le fulisa, aumai sao lava i le fulisa, ioe, alu sao lava i totonu o le ulo vaivela. Ia, o le ituaiga talo foi la lea e te te i atu lava e vela loa le tama lea e valaau mai ia te oe, o au lea ua vela. Ioe, a i ai se faalifu, ia, tala mai le peepee o lea ua vela. Pei e faapena, o le talo Samoa e sau sao lava mai Savaii, ioe, le frozen taro, faafesootai ane ia le tamaitai o Foifua a Toafa, ia, se i tau saili mai le telefoni. Foifua Atoafa pei o ia lena o lo o faafesootai ai. Ia, ae i ai uma lava latou agents i totonu o Utah, o San Francisco, San Jose, ia ma vaega uma, o San Diego, ma vaega uma faapena, ia e pei o i latou lena o lo o distribute ina ia le taro a le kamupani lea ua taua o le Taro Hut twice a month. e sau ai ia le vaa na talo mai Samoa. Ia, e i ai le talitonuga Samoa o lea ua tatou agai mai i le faaiuga o le tatou polokalame e maea le pese lea, ia ona faatofa atu lea ia mo oe le atunuu pele. Ioe. Ai usi mai le tatou faafofoga. Tauto i le Atua, e tuifo lou tino i le palapala, ke le faamaagalo oe. Tou te tataʻataʻa i le atunuu tou vai tou fia pupule i fanua. Fafo! Se i lafoai ia le feitaga i nuu le aina. Ua loa tausaga o lo o e uu pea le iu afa. Faamamulu ia ma faamagoto ifo i le moana. Ua tau afiafi o le lā i lou soifua ma lou ola. Tasi lava le manava na taua ifo ai le lalolagi. E tasi lo ta faasinomaga o ta eleele o fanua ma suafa. Ae pe ai se aea ua e naunau ai i le pule. Uso e sili le alofa nai lo le faualuga i oa ma tupe. Se i lafoai ia le feitaga i nuu le aina. Ua loa tausaga o lo o e uu pea le iu afa. Faamamulu ia ma faamagoto ifo i le moana. Ia, Samoa le atunuu pele. Ta te fia pese pea e tautua lo outou paia ma lo outou mamalu. Ae i ai le taofiga, ia, so o se mea lava i ai sona faaiuga. E lava foi le tautua o lenei aso, ioe, i ne i tetele tetele atu, ia, ae leai se e le anoa aua la outou faafofoga Samoa. E i ai le talitonuga ia vave oo mai se taimi e foia ai faafitauli o lo o feagai ma lo tatou atunuu. Ia maua le onosai i lo tatou atunuu. Ioe. Tatou pei ona ou fai atu i polokalame ua tuanai atu, e le mafai loa e, tata, e tatou ona oono i faafitauli o le olaga. O le mea e sosoo ma tatou o le sa'i. Faitio. Aisea? Leaga e tatau ona o tatou onosaia mea ia. Maua le mea lelei Samoa, ina ua lava le onosai. Taoto pea i faamasino, ioe, taoto pea i vaega faaupufai po o le a le tulaga o i ai. O lea o le tatou tapuaia o latou faiva, ia tulai mai se vaega e moni le alofa ia Samoa. Ae lena lava ua e mataitu. Tasi lea video matagofie na tatou faaaogaina i lenei aso, na e matamata totoa le i ai o fea tonu le tulaga o lo o i ai lo tatou atunuu. Faia lau filifiliga ma le poto, faia lau filifiliga ma le atamai Samoa. Ioe, aua ua oo mai le taimi tatou te le toe agai ai ioe i luga o le tamaoaiga o tatou tino toto ma aano. A ua tatou omai e opogi saili se mea tatou te tutū faatasi ai, ia laveaia lo tatou atunuu o Samoa. Ia i ai le atamai faale-Atua ia te oe ma a'u, tatou te itea ai le lumanai ma mea o le a tutupu, tatou te puipui ai ma puipui malu ai i au tama fanau e le i fananau mai i Samoa, aemaise o au meatotino. O a au meatotino? O le tafatolu o ou laufanua, laueleele, o ou gataifale, o ou luga ae, o atunuu tetele nei, latou te faitauina uma maila faatafafa. Ioe. Latou te faitauina uma maila faatafafa e le gata o le sami, e le na o le laueleele, o le sami o le vateatea, faatoa tailoa foi. O atunuu nei e latou te fuaina le ea faatafafa o le atunuu. Talosia, o faapena foi le tatou atunuu i Samoa, fua o le eleele, fua o le gataifale ma fua o le vateatea. Ioe. O le siosiomaga lena o tatou na tuuina mai e lo tatou Matai e fausia ai la tatou gagana ma tatou ola fiafia ai i ana mea ua foai mai, ioe, mo oe ma a'u le tagata Samoa. O ai la se isi a mana'o e foai atu ana mea, meatotino, mea na tō mai i le tino? Ah. Loloto na upu o le gagana Samoa e, ia, lena. Faaiu atu faapena lau polokalame mo oe Samoa i lenei itula afiafi. Tatou toe feiloai i le taimi lava lenei ia taeao ma le Aso Tofi, ona ua i ai nai fesuiaiga, ona ua i ai nisi o i tatou e le o avanoa i o latou taimi faigaluega. Ia pei o lea ou te lotulotu mai ai lava ina ia mafai ona faatinoina le tautua a lau siufofoga o le taeao fou, aua lava lo outou paia ma lo outou mamalu Samoa. Ia, a o lenei lava taimi, ia, ou te asuasu atu vaimalu i puega, ia, pe a ua le tautamalii lau faafofogaaga i se upu a o se gagana, ia, ia tau lava ina o matou faapea atu, ia, le poto lava le tautai Samoa e le atunuu, ae le atoa i'a i lona vaa. Ia, ona matou faapea atu ai lea, fai au ma sui o le saofaiga a le siufofoga o le taeao fou. Toe saumalama, tatou toe feiloai i le agalelei faasoa o lo tatou Matai. Ae mo le taimi nei, ou te faatofa soifua atu ia te oe Samoa. Tatou toe feiloai i le taimi lava nei i le aso a taeao. Soifua ma ia manuia. A'u Samoa e matalasi, ua siosiomia e le sami, Atu mauga lanu lauala, Mea ai fiafia o tagata, Lau Samoa, lau Samoa ea, Le Atua e lou faavae e moni lea, Le ao lou malo tali i lagi, Samoa e ai malo au faatasi. Lata oe i le ekueta, e mafai. Mo.